Sama-sama tameudoa bak Allah, beubeureukat Nabi geutanyoe, duek geutanyoe malam nyoe. Di sinoe doa bak Allah, Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikanlah pertemuan ini pertemuan yang didasari, dipagari oleh segudang rahmat, dan setelah kami berpisah dengan kehendak-Mu, ya Allah, maka jagalah kami dalam mahfuzah. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Nyan ka memang kamoe treuk meulakée idin, ya Allah, ka saling berangkat meninggalkan tempat nyoe untuk menuju kediaman masing-masing. Tamohon bak Allah, beusabe-sabe geutanyoe dalam penjagaan Allah. Arti maksuma, maksum bebas daripada dosa. Sabab penjagaan nyang ubé buet dari Allah, bék talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, neujaga lôn bék rubah-rubah honda. Ya Allah, neujaga lôn, neujaga keuluwarga lôn bék meurumpok musibah dengan peukara keuhancuran nyang na dalam dunia." Nyan jeuet tameudoa lagée nyan, kon hana peunteng, peunteng. Teutapi nyang paleng peunteng adalah penjagaan dengan rahmat Allah, geupuroh geutanyoe dalam hamba yang tidak berbuat dosa. Semoga tawoe nyoe treuk, bék meutamah dosa teungku geuh. Sabab nyoe taduek inoe, walaupun siat, walaupun 15 minit ataupun sijeuem, julus hudur fil majlisil ilmi fi sa'ah yukaffiru sab'ina sa'ah minal lahwi wal la'bi. 1 jam engkau duduk pada tempat ilmu agama, maka akan dikafaratkan 70 saat dudukmu pada tempat kelalaian. Jadi, tanyoe jak beuet nyoe, taubat mewah. Taubat termudah, karena dengan tabeuet nyan lé geutanyoe tateupat pat masalah teuh. Artinya, ngon tabeuet nyoe tujuan jak beuet ngat na peuingat pribadi. Sabab meunyoe jak peuingat lé ureuëng laén, hai. Dan tajak ingat droe keudroe teuh, meunyoe hana iéleumé, gadôh ingat teuh. Peue taingat meutateupeue that. Dan ék na perubahan ngon tajak beuet, alhamdulillah, meunyoe tapareksa keudroe teuh, na perubahan. Baik tanyoe ureuëng agam ataupun ureuëng inong. Artinya kita sudah merasa di saat na kejanggalan dalam perjalanan geutanyoe, tanyoe merasa malée droe keudroe teuh. Meuseu contoh, awai-awai barokon, geutanyoe hana that tapeureumeun meunan-meunan. Seulama tajak ék-ék beuet nyoe ka beda bacut. Baik tanyoe ureuëng inong ataupun ureuëng agam. Meunyoe takira-kira han cocok lé ngon umu teuh, seubeutôi jih na ureuëng ka tuha, geukira droe keu mantong muda. Pakaian, gaya, gaya aneuk muda. Nyan soe tukang setel? Iéleumé. Ilmulah yang mengajak dirimu, yang selalu menuntun dirimu kepada hal yang lebih sadar dengan ketentuan yang sedang geutanyoe persiapkan. Meunan cit lé ureuëng inong. Watée hana geujak beuet kadang barokon, walaupun tanyoe tajak dari gampông na adat droe teuh. Ngon pakaian. Lagée ureuëng ék-ék beuet lawét nyoe i gampông. Teutangi nyang ureuëng inong-inong. Amanah mak aneuk miet. Tanyoe nyang agam-agam peuleueh rukok. Dai lôn cocok mak. Ha, sabab ilôn hana kupiep rukok. Kiban cara ureueng nyoe trok piep. Ha, jadi nyoe kon permintaan tu. Ha, jadi pernah permintaan, ha, kaum umat. Bèk meuasam mata, tentu bèk gara-gara payah bagah tapiyueng, peudeh mata ngon asam rukok. Nyoe lagèe ma, nyoe kon ka laén aliran, takot tapiyueng lom. Hai na aneuk miet, pai likot cit-cit, ya. Dan ruang nyoe wadah terbuka, tapi meuhi tertutup. Asam meuhita-hita, Bapak. Ka. Óh watèe takalon ureueng nyang jak-jak beuet lagèe nyoe, dari hal kehidupan walaupun tidak berubah sempurna, tapi bacut-bacut ka berubah. Inilah yang dikatakan dengan hadis Rasulullah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Perintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bèk maté keucuali dalam Islam. Teukeudi geutanyoe ka trok ajai pajan nyang geuteukeudi lé Allah, beutapaksa droe maté dalam Islam. Tinggai dalam nanggroe Islam, tinggai dalam rumoh ureueng Islam, watèe maté gohlom teuntèe dalam Islam. Kiban hi lé maté dalam Islam? Meunyoe tatanyong kiban hi maté dalam Islam, maka kembalilah dirimu itu kepada hal pertamamu di saat datang awal mula ke dunia. Kiban hi awal mula tanyoe datang ke dunia? Nabi neupeugah, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Siapa pun manusia yang hadir ke dunia, bayi yang telah sampai ke alam dunia, baik laki dan perempuan, semuanya makhluk yang pertama hadir ke dunia, dia itu bebas daripada dosa. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Bèk maté keu ilèe meunyoe gohlom kapeuteuntèe droe keuh kawoe bak lôn lagèe kajak." Nyoe neudeungoe beugöt. Beuet kadang hana trép malam nyoe, tabeuet trép, tabeuet lom. Kadang si malam nyoe, nyoe payah jeda. Hai peue jeda, meulôn kira-kira ka meuhibrat that meukarat, tapi yôh ilèe siat. Ha, lôn ngieng nyoe radiator ka mulai ruweueng. Ha, ka lagèe moto Chevrolet awai. Saat payah buka agam, tamah dia radiator. Ha. Jadi neupeugah lé Allah Taala, bèk maté lé keucuali beumaté dalam Islam. Kiban hi maté dalam Islam? Jadikan dirimu di saat kamu kembali, maka periksa dulu sigohlom tawoe, ci setel ulang ilèe, woe bak Allah beulagèe tajak. Meunyoe nyoe haba sampi ngon binatang, tapi-tapi han siap. Tapi ata nyan akan siap ngon geubri lé Allah. Siapa manusia yang tak punya dosa? Semuanya berdosa. Kecuali hanya para nabi-nabi dan Rasulullah. Kita manusia biasa pasti bermasalah. Maka, di saat Allah neupeugah, "Bèk maté kecuali dalam Islam, jangan kamu pulang menghadap diriku, jangan kamu kembali menuju dalam alam barzakh, alam kuburanmu, kalau kamu masih terikat dengan perkaramu yang ada di alam dunia." Dosa inoe donya, meunyoe ka maté, koh desya nyoe bèk meusambong lam kubu. Kiban cara takoh, nyoe dari sinoe uroe nyoe takoh ilèe bacut-bacut. Jadi, mata rantai yang membawai kepada kita berada dalam keadaan sengsara watèe trok dalam alam barzakh, jangan biarkan kita ini tersiksa dengan kesalahan pribadi. Makanya geukheun dalam Al-Quran, "Innal insana zaluman jahula." Manusia itu terlalu bodoh dengan kehidupannya. Zalim, bangai. Pakon rhot lam zalim? Karena bangai. Óh watèe ka bangai, han tatem jak peucarông droe teuh. Nyan kezaliman yang berlipat ganda. Sigohlom tamulai, bunoe na geupeugah lé gurèe geutanyoe dalam kata-kata mukadimah, alhamdulillah, dengan perjuangan Rasulullah beserta para sahabat, sampai dengan uroe nyoe geutanyoe mantong tarumpok Islam, Mantong tareumpok iman, alhamdulillah, taharab beulagée nyan. Dan nibak malam nyoe, lôn mengucap banyak terima kasih dan beribu-ribu kemaafan bak ureuëng syik-ureuëng syik lôn mandum nyang ka berhadir keunoe, baik inong dan agam. Neupeumaaf, lôn duek agak leubeh manyang bacut ngon ulôn droeneuh, nyoe kon ata lôn lakée, tapi ata geuyue. Artinya ka geupeuduek nyang pat kursi, nyang hana peuduek that meunamoe. Teukeudi nyang ka duek inan that. Oh, lagée bah nyan. Jalan-jalan saja. Jadi treb-treb tiga nyoe duek noe treb ka ulôn droeneuh, nyoe duek nyoe ulôn droe. Hai lagée keu ulôn jameun laju. Sering tajak geuleueng pituek, jareueng taduek, geuleueng tiga. Nyoe malam nyoe meurumpok kursi karena malam nyoe barô trok, keumudian malam singoh. Mantong puna inong. Lakée meu'ah, Bu. Hai tapeumulia deungon jamiah tu. Tanyoe ureuëng Aceh meunan. Cuman nyoe alhamdulillah, ya, kehormatan, maka lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that. Nah, bak mandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée ureuëng tuan nyang na di sinoe. Nah, mandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, inong dan agam, abang-abang, adik-adik nyang ka berhadir bak malam nyoe. Terima kasih di atas kehadiran, di atas kesepakatan geutanyoe sepakat untuk berbuat kebajikan. Tameudoa bak Allah, peue nyang ka duek malam nyoe nyang ka peugét lé geutanyoe beubeutôi-beutôi neubi dalam ridha Allah. Maka dalam hal nyoe, hana lôn sebutkan kata-kata penghormatan satu persatu dari semua para tamu undangan, karena lôn pribadi hana habéh lôn lupat dari pat-pat daerah, dari wilayah teuh, perkumpulan geutanyoe nyang teumpat tapiôh inoe dalam dunia dan malam nyoe ka tajak keunoe. Tentu saja malam nyoe na jamé nyang neuundang lé po teumpat dan na po teumpat sendiri, dan nan teumpat nyoe pih lôn malam nyoe gohlom kuteupeu. Peue nan nyoe? Leubeh kujak-jak keu bèk lihat. Meunasah Geubang Raya. Meunasah Geubang Raya, kon Kamat. Kon Kamat Raya, Geubang Raya. Jadi nyan tajak-jak keu tapeugah namé lôn u Geubang Raya. Nyang meunan. Maka nyoe geutanyoe nyang na di sinoe, semoga tajak keunoe dalam rahmat Allah, tawoe di sinoe dalam lindungan Allah. Ka. Allah neupeugah dalam Al-Quran, nyoe nyang lôn peugah nyoe kon keu droe mantong, tapi keupada mandum geutanyoe teumasok lôn. Geutanyoe lahé dalam dunia nyoe teungku mandum na mak na ayah. Artinya bukan manusia tak bertuan. Di dalam tuboh geutanyoe na darah mak, na darah ayah. Ngon seubab meuseubab neupeuseubab lé Allah, deungon keuheundak Allah, deungon keuteuntuan Allah. Artinya melalui dengan hubungan pernikahan. Akhirnya Allah memindahkan setetes air yang ada dalam sulbi orang laki-laki berpindah dalam rahim seorang perempuan. Dengan rahmat dan karunia Allah, dengan kudrah dan iradah Allah, akhirnya terjadi proses dengan kehendak Allah. Air itu berubah menjadi manusia. Di saat hadir ke dunia, baru nampak nyata air itu menjadi manusia yang laki ataupun perempuan. Watée tanyoe ka lahé keunoe u dunia, kita sudah membawa perbekalan yang lengkap dengan nikmat dan rahmat Allah. Geutanyoe watée lahé keunoe ka lagée nyoe. Artinya tangan, kedua tangan sudah ada bagi manusia yang punya dua tangan. Terkadang-kadang ada sebahagian daripada saudara kita yang lahir ke dunia hanya membawa satu tangan. Alhamdulillah, makin sedikit yang kita bawa ke dunia, makin sedikit pula pertanggungjawaban kita di alam mahsyar. Kekurangan di saat tajak, na kelebihan di saat tawoe. Allah Taala adil. Ada orang yang datang dengan dua mata yang terbuka, ada yang sebelah mata, dan ada yang terpejam kedua-duanya. Itu biasa. Dalam ilmu Allah memang lagée nyan, kita tidak berhak untuk memberi protes. Karena semua yang telah diberikan oleh Allah kepada hamba-Nya, lebih-lebih hamba yang beriman, Allah tahu persis kamu itu akan mampu menjalani sebagaimana yang telah Aku berikan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Tidak ada pemberian yang telah diberikan oleh Allah kepada hamba yang ada dalam dunia kecuali dalam ilmu Allah kita mampu untuk memikulnya. Jadi, bék peugah-peugah aku, meuhi that bangai geutanyoe. Tho bak tho hi bangai, kan sabe keudroe-droe, dia sabe keudroe-droe, dia mandum carông. Kita dianggap bodoh oleh makhluk yang lebih mulia. Kalau seandainya kita tidak sejalan dengan aturan, maka orang makhluk itu lebih mulia, yaitu kaum malaikat. Bék putra nyang bék tapeugah. Hana ék lôn kheun cobaan geunoe geujroh lé Allah. Ya Allah, terlalu berat Engkau berikan cobaan ini, aku tak mampu, ya Allah. Kenapa, ya Allah, begitu berat Engkau beri cobaan kepadaku? Nyan salah pertanyaan. Tapi bahasa nyan sabe itu biet bak geutanyoe. Bahkan na di antara manusia yang hadir dalam dunia nyoe, di saat berhadapan dengan masalah yang ka lheueh neuatô lé Allah, na nyang han siap pikiran keuneuk buet stres. Na nyang pungo, ada yang bunuh diri, bahkan ada yang macam-macam. Kenapa? Alasannya bukan cobaan yang besar, tapi sabarmu telah hilang. Bukan nikmat yang enggak ada, tetapi syukurmu yang sudah tidak lagi engkau jalankan. Sampai dengan kapan pun, orang kaya tidak akan pernah dia merasa itu dalam kemuliaan. Ureuëng nyang ka geubri harta lé Allah, sabe-sabe gobnyan jeuet keu ureuëng papa, meunyoe hana geutem syukur nikmat Allah. Dan bék lé geutanyoe tajak teumanyong, artinya tajak protes. Dubnoe hék kukeureuja, pakon lagée nyoe ya Allah neubri keu lôn. Dubnoe hék lôn usaha, tugas kita berusaha, yang Allah Taala jok itu yang terbaik. Maka óh watée ka tanyoe ka trok keunoe dalam dunia nyoe, Allah neupeugah, sehebat apapun gata yang na dalam dunia, gata itu tetap dalam keadaan miskin. Antumul fuqara, kamu itu miskin. Wallahul ghaniyul 'anil 'alamin. Akulah yang kaya, wahai manusia. Karena sekaya apapun kita selama di dunia, yang namanya manusia yang kaya tetap gasien tabanding dengan Allah. Sebab lé ureuëng uroe nyoe nyang gobnyan milioner, gobnyan uroe nyoe punya uang triliunan, dia tetap masih memohon di hadapan Allah. Ka trok teukeunong teungku saban. Akhrajakum min butuni ummahatikum. Semua manusia yang hadir ke dunia mesti melalui dengan rahim ibundanya, kecuali Adam dan Siti Hawa. Jak u donya teungku, mesti tinggai ilée dalam alam rahim. Untuk hadir ke dunia sama mandum. Adak presiden that, rot nan sijak. Hana reman. Nya. Rot nan teubiet. Rot najih nyan, rot pintoe najih nyan, rot nan geutanyoe hadir keunoe. Sama. Nyan inan geupeusama lé Allah geuyue ingat. Hana nyang hebat gata dalam dunia. Man kiban cara ngon hebat dalam dunia, na cara. Kon hebat bak manusia, tapi geupeuhebat lé Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Manusia yang paling mulia di sisi Allah adalah manusia yang paling bertakwa kepada Allah. Bagaimana yang dikatakan dengan paling takwa? Manusia yang selalu hadir rasa takutnya kepada Allah. Tanyoe han tatem nunggu barang-barang kaban. Nah, nyang bak pintoe, Nabi jalan beutôi kana na syara geutanyoe kadang jalan trok bak piti ka peunoh padahai dalam mantong luwah. Jadi, bèk tapeubiasa duek bak pintoe. Memang tanyoe ka mangat meunan. Itu main yang kaya kampung, kampung, kampung. Nanti tak tahu orang Jawa ada yang tahu beda habis. Itu main yang kaya kampung. Ha, ubah-ubah. Akai kai dua. Nyoe pakai ma. Kan ukur buka. Ka, buka. Jadi orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang takwa. Peue makna ureuëng nyang takwa? Ureuëng nyang selalu sadar. Yang selalu senantiasa sadar kita ini hadir ke dunia dalam pengawasan Allah. Nyoe insya Allah tanyoe muphom, tanyoe ureuëng beuet. Nyoe meunyoe tapeugah malam nyoe beuet, beuet di nyoe. Tapi lôn malam nyoe pura-pura tajak cok keusimpulan nyang ka lheueh tabeuet-beuet beureugon. Tamulang lah malam nyoe. Ka lheueh geupeugah lé gurée geutanyoe, baik beuet malam Rabu ataupun malam Jumat, neupeugah, neupeugah, neupeugah bacut-bacut. Jadi malam nyoe, taci kalon nyang ka tabeuet nyan ék na ka jeuet. Pat tateupeue teuma jeuet ngon hana, nyang geukheun ka jeuet, ék na kayée geutanyoe keu Allah. Karena ngon hék teutajak beuet gohlom teuntée geutanyoe béreh. Meutuléh dalam kitab Muraqi Ubudiyah. Artinya karangan kitab mulia, pedoman daripada para ulama-ulama dan orang-orang yang cinta kepada agama Allah. Dalam kitab Al-Muraqi Ubudiyah, karangan daripada Syekh Nawawi Al-Baldani. Ha, nyan tanyoe, ka tinggai daerah gampông nyan. Jadi kitabnya rata dayah na beuet. Ha, mandum pesantren baca kitabnya. Meunyoe nyang lumrah nyoe bak geutanyoe di Aceh, kitab Muraqi Ubudiyah nyan geupeubeuet ureuëng glah peuet. Artinya, di glah peuet di pesantren, nyan ka na kitab Muraqi Ubudiyah. Meunyoe hana salah lôn bak lumboi siblah. Meutuléh salah saboh untaian naseuhat daripada Syekh Nawawi Al-Baldani, peue neupeugah lé gobnyan, "May yazdadul ilma wa lam yazdadul amal wa taqwa, fahuwa halikun, yakni yakhruju minad dunya bila imanin." Siapa pun di antara kita yang hari-hari yang kita lalui, kita bertambah ilmu dikarenakan kita rajin mencari ilmu. Ureuëng nyang meutamah iéleumé, nyoe malam nyoe tajak beuet, meutamah lom iéleumé. Artinya jeuet treuk meusikrek treuk. Malam baroe na tabeuet, na jeuet meusikrek. Sabe tajak beuet, sabe na jeuet geutanyoe bacut. Adakah kita sudah termasuk orang yang lepas, bebas nanti di hari akhirat, ataupun geutanyoe ka geukira ureuëng seulamat inoe dalam dunia? Belum. Pakon? Kon iéleumé nyan teungku nyang tukang peuglah geutanyoe dalam nanggroe akhirat ini. Segudang ilmu yang engkau dapati, ribuan kitab yang engkau pelajari, iéleumé nyang na bak geutanyoe meuteuk tapeugah bagaikan air yang ada dalam lautan. Adakah itu akan mengurangi rasa haus di saat geutanyoe grah? Na ie dua boh kulah, peunoh ie lam kulah tanyoe dua boh kulah. Grah meulimpah grah, tajieb han teutem. Na faedah ie dua boh kulah? Gohlom na lam seujarah, dang bak binéh kulah, ha, bah ie lam kulah. Ngieng pi ie pih han tajieb-jieb, takira ipeunyieb lé burông. Na ie tanyoe dua boh kulah raya, meunyoe han tajieb teungku han puléh grah teuh. Gobnyan geupeugah, manusia yang bertambah ilmu tapi tidak menambahkan amal kebaikan, bertambah ilmu tidak bertambah rasa takutmu kepada Allah, ilmumu bertambah tapi imanmu tidak bertambah indah, maka akuilah dari sekarang supaya akan ada keinginan untuk berubah. Anta halik, kamu itu dicalonkan sebagai manusia yang binasa. Yakni, yakhruju minad dunya bila imanin. Ureuëng nyang awai geujak beuet akai lagée-lagée thot, nyan tanda maté tan seulamat iman. Na'udzubillah min dzalik. Oh, nyang meunan geupeugah lam kitab nyan, biar keu beda beuet lé. Deungoe, wah lah. Nyang beureukat hana kuat beuet laén lam surah, nyoe teuka kuat beuet kan meutamah lam masalah. Hana teuho meujak. Nyan na tika geuh teujun, ku nyan nyang ka iteubiet su nyan, nyan ka meuri puléh teuh. Berarti nyan ubat, Ka mulai kaji, hana lé tamat madrasah. Berarti nyan ka tateupeue, peue tateupeue, ka tateupeue kheun. Idroe kupike ngon kuyak buet ka glah, rupa jih lheueh tajak buet tatem peubuet meuleubeh raya masalah. Meunyoe beurangkat sapeue tateupeue. Inoe deungon ubah sipeue treuk. Tamohon bak Allah, "Ya Allah, jadikan diriku orang yang alim yang beramal dengan ilmu itu. Allahumma ja'alna minal ulama'il amilin." Ya Allah, telah Engkau berikan ilmu kepadaku, jangan biarkan ilmu itu hanya terasing dengan diriku, tapi, ya Allah, berikan kepadaku untuk aku amalkan ilmu yang telah aku dapatkan. Nyan lagée-lagée nyan, ngon nyan keuh udeb Islam. Bil ilmi hayatul Islam. Islam itu akan berkembang di saat ilmu yang engkau dapati bermanfaat setelah kita mempelajari. Wa bil jahli mawatul Islam. Han tatem jak beuet berarti Islam maté. Ka lheueh tajak beuet, han tatem pike lagée asoe tabeuet. Artinya taprotes lé geutanyoe deungon ilmu nyang ka na. Lé geutanyoe meunjadi beuban batén teuh, lheueh tajak beuet meutamah masalah. Nyan syedara meutuwah, berarti rayeuk mantong masalah bak geutanyoe. Nan tukoe dilée meunyoe tatanyong, boh ka peue alasan ilée biya. Nyoe lôn kupeugah keu droeneuh, lôn nunggu, bék neupike óh watée ka kupeugah meunoe bak droeneuh, nyan lôn ka hayeue that na. Nyoe sama teuma duek. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh, lôn manusia biasa, droeneuh manusia biasa. Nyang toh nyang kon manusia biasa, manusia yang sudah tidak lagi mau peduli dengan urusan dunia. Itu yang sudah luar biasa. Jadi, tanyoe sigohlom jak keunoe, kamoe miyueb liat bak makam Abah, Abah Uki. Jadi, lôn baca bak pintoe masjid. Na ileumé malam nyoe lôn jok, beliau sudah pulang menghadap Allah, tapi ilmunya masih berlaku bagi orang yang sedang mencari karunia dari Allah. Teungoh dong-dong inan bak moto, até keuneuk ék moto, roh lôn kalon keu pintoe masjid. Peue meutuléh na ureuëng droeneuh na jak keunoe peue meutuléh. Oma biah na pun baca. Hitam na u. Kon hana neubaca. Tambah keudroe ngon nyan kan keunan jak. Jak ya u ya dong-dong putu ka lheueh jam tu. Ha, kirim berita keu di gampông. Kan thang kan bereh je boleh. Ha, padahai hana dong putu tu. Ha, meutuléh bak pintoe masjid beliau. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ayat Al-Quran. Sepotong ayat Al-Quran tertulis rapi di pintu masuk masjid. Sigohlom tatamong dalam masjid, maka nyan nyang meutuléh. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Di bawahnya ada tulisan dengan tulisan Latin, langkah pasti manusia sejati. Nampak ni, ka geutuléh tadi, ka geuterjemah. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Peue makna inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun? Kalau seandainya kita mengemas dengan bahasa yang mudah kita pahami, inilah pilihan langkah yang dipilih oleh manusia-manusia sejati. Manusia sejati itu, itulah wali Allah. Bagaimana kriteria para wali-wali itu berada dalam dunia? Adakah wali itu bukan manusia? Manusia. Manusia biasa, inong agam, na nyang jeuet wali, na nyang waliya. Siapa mereka yang menjadi wali? Orang yang sudah tidak lagi mau peduli dengan urusan dunia. Langkahnya tetap pasti menuju kepada alam akhirat. Sehebat apapun dunia yang engkau dapat, kita tidak akan pernah terlalaikan sedikit pun dengan urusan dunia. Tugaih lôn lam donya, ka dijak peusapat donya. Tapi donya nyoe teumpat ulewat ngat trok uroe akhirat. Rot rahim mak tabeudôh tajak keunoe untuk woe keudeh u akhirat, hana jalan alternatif. Pintu masuk dunia alam rahim. Pintu masuk alam barzakh, pintu masuk akhirat adalah alam barzakh. Siapapun kita mesti melewati pintu gerbang. Kita mengtol. Mandum tanyoe payah tamong keunan. Tanyoe ureuëng biasa rot nan woe, Soeharto ureuëng rot nan di woe. Soekarno rot nan cit. Ureuëng hebat-hebat rot nan woe. Cit nyan nyang na jalan. Melalui jalan itulah, itulah pintu masuk menuju dalam alam akhirat. Berapa jauh langkah yang akan kita melangkah? Wallahu a'lam. Hai, hai, hai. Oh, kai kadu rapat inan. Nyang kon-kon buet ya awak droe. Ka peugah haba jeuet, bèk deuh lé ureuëng laén, musoh beuraya-raya, bèk deungoe ikoe. Ka tampôh. Idroe nyang neuduek inan likot, bèk trok bak aneuk manyak nyan ka kujaga ilôn. Nyan ka hebat droe. Ha? Watèe ka inong gah peugah haba, neucukéh lé biu. Dan tham han tabi peugah haba han jeuet. Dan bèk na jok keusimpulan. Meunyoe meunoe beutit ya beu keu bèk kumé lé neuba. Nyang ya ék-ék beuet lawét malam nyoe, nyoe ureuëng peukaco gob beuet jameun. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng plueng-plueng teuh gob beuet. Sehingga nyoe ureuëng nyoe ka tajak droe teuh. Hai lagèe ureuëng jak bak tarawèh lawét nyoe. Soe nyang jak-jak bak tarawèh lawét nyoe? Kon ureuëng silap-silap lukôm gob meulasang ureuëng jih. Droe jingok-jingok ureuëng seumayang keudroe teuh. Uroe nyoe, geutanyoe ka tajak geutanyoe. Nyan jeuet geupeugah beuet, cara didik aneuk miet, mé aneuk nyan bak teumpat agama. Han jeuet that-that, tamé u meuseujid karu, meunyo hana karu kon aneuk miet. Ureuëng chik pih geupeugah haba lam meuseujid. Meunyo aneuk miet hana geupeugah haba, berarti ka chik jih. Iplueng keunoe, iplueng keudeh, bah iplueng keudeh. Nyoe nyang tabeuet, nyang tapeugah lé geutanyoe malam nyoe. Iji na itimak. Itimak. Man cara timak nyang keumeunan, meurot lagèe droe jih. Nyang teungoh ipeugah haba nyan jih tanyoe nyoe, ada tanyoe peugah nyoe, itimak. Terekam. Nyan nyang berjalan nyang retak-retak nyan otak kanan, otak kiri akan menyimpan semua yang kita bicarakan. Nyang keu nyan riyup mé, otomatis nyang iseurap keudroe. Nyang retak-retak geutanyoe peue nyang na ka beugadôh nyoe saboh lé. Utak uneuen han udeb, utak-utak likot ka lheueh. Ha, ka lheueh hormati nyang retak geutanyoe. Nyoe tajak, kon tajak upah-upah that, nyang retak tanyoe tinggai hampah lé. Peue pane paih Honda thôn 70. Ha, keunan super nyoe, adak baru that nyan bit tagah dalam mesin. Hana paih gah, ka lagèe jak droe. Ha, ka. Maka, bak pintoe nyang meutuléh nyan, ureuëng-ureuëng nyang ka ahli, nyang diistilahkan dalam Al-Quran dengan wali, orang itu sudah tidak lagi gundah dengan dunianya. Hana urusan ngon Nabi. Tanyoe tameukat. Man wali-wali Allah Taala, aulia nyan na geumeukat habéh. Soe peugah hana meukat? Raya-raya gobnyan na, gobnyan meukat ngon geutanyoe. Abu Hanifah. Imum peuet. Abu Hanifah peubuet geumeukat. Dari beungoh geubuka keudè, malam kadang gohlom geutôb. Putra neumeukat, lagèe geutanyoe meukat jih, keubutuhan pokok. Tapi gobnyan hana meuikat ngon meukat nyan. Geumeukat, geumeukat laju. Ureuëng tamong lam keudè hana péng cok laju. Nyan meukat aulia. Geutanyoe habéh ma ita sigoe. Nyan teuka dia hana ibayeue. Berarti geutanyoe kon aulia. Geutanyoe na tapeu-utang péng keu gob. Teuingat keu sampoe uroe nyoe gohlom ibayeue. Nyan gohlom aulia. Meukiban man bèk talakèe lé utang, man meusti geupeugah utang nyang ka lheueh tapeu-utang geuyue lakèe utang nyan, beutôi geuyue lakèe. Nyang gèt bèk lé talakèe, peumeu'ah. Mangat that jih. Nyang kaya hanjeuet keu aulia. Lalu tapeugah-peugah mangat that jih. Soe-soe nyang ka cok-cok laju keudeh, geubi laén lé Allah Taala, nyang bèk geucok teungku iman teuh. Maka di pintu nyan lôn pahami bunoe soal kadar. Siapa manusia yang mau pasrah dengan keputusan Allah? Adalah orang yang siap melangkah dengan segala masalah yang ada dalam dunia. Soe nyang tem tamong dalam masjid, masjid itu adalah gambaran tempat bersujud kepada Allah. Siapa yang mau datang ke masjid setiap saat adalah orang yang sudah pasti mantap jiwanya untuk melangkah kepada negeri akhirat. Nyoe geutanyoe nyoe teungoh tacém-cém, teungoh tamé-mé droe. Kadang-kadang imé lé gob, kadang-kadang tajak keudroe, kadang-kadang iba lé geunteng. Semoga malam nyoe bék na ureuëng nyang imé lé geunteng. Memang jak geutanyoe dengan kesadaran, kasat. Oh, neujak. Nyang peutama lôn keuneuk silaturahmi malam nyoe. Ngon soe tameusilaturahmi sabe keudroe-droe geutanyoe. Ilôn lôn jak silaturahmi deungon droe karena peusan Nabi geusambong silaturahmi. Han geubi meudawa mupaki-paki nyoe lam donya. Pakon han geubi meudawa mupaki dalam donya? Masalah akhirat teungku masalah donya. Peue nyang tapeuna inoe lam donya, nyan keuh nyan masalah uroe kiamat nyan. Apapun yang engkau lakukan hari ini, pertanggungjawaban di alam sana. Kita hadir ke dunia, tetapi kehidupan kita bukan di sini. Kita akan dihidupkan di alam sana. Nyoe inoe teungku jak tueng ueh, jak tueng ueh. Jak tueng kehidupan inoe. Nyang udeb pipit idéh. Artinya nyoe inoe lam donya nyoe teungku judul. Meunyoe taneuk mudeb kali inoe, meunyoe tamudeb inoe han sép watée. Inoe lam donya nyoe cuman kita menciptakan alam. Menciptakan alam selanjutnya dengan pilihan yang diberi oleh Allah. Artinya alam di sana, di sana ada surga, di sana ada neraka. Tentukan pilihanmu sekarang. Kita menuju ke dunia ataupun sebaliknya, nauzubillah, kita akan pulang ke neraka. Syurga ngon neraka bak geutanyoe na uroe nyoe. Bak geutanyoe na syurga, bak geutanyoe na neraka. Nyoe pat bak lôn na ôn 2000. Siôn, nyoe ngon ôn 2000 nyoe hana payah 2 miliar. Dengan 2000 perak ini saya bisa masuk surga, dengan 2000 perak ini saya bisa masuk neraka. Hana peureulée pangkai le. Nyoe saboh bajée nyang na bak badan teuh. Ilôn ngon bajée nyoe, insya Allah, jeuet lôn tamong dalam syurga, ngon bajée nyoe juga lôn akan lôn tamong dalam neraka. Teukeudi lôn pakai bajée, lôn harab, lôn mohon bak Allah, keupeue tapakai? Meunan cit lé geutanyoe, tapakai nyoe untuk tatôb aurat. Dan tapakai lagée nyan, karena lagée nyan gambaran nyang neuyue dalam agama geutanyoe. Bukan dengan karena ada nilai yang lain. Kon tapakai bajée lagée nyan. Ngak hio. Ngak grong. Ha, nyang meunyoe teukeudi hana ibu lé ureuëng, peugah-peugah meunan. Hana ibu. Ha, pot, mungkin teukeudi baleh tabloe jeuem baru nyan. Ha, pihak kurang awé, hana ibu jeuem udeh. Ha, tanyong lé jeuem, jeuem baru. Ha, paduka. Jeuem bak jaroe, tanyong paduka. Mana kau jeuem nyan? Nyang keu nyoe lé hana akur. Nyang tujuan peue? Merek jeuem geutanyoe taneuk peuleumah bak gob. Hana payah le that modal, ngon jeuem nyan ka sép bangkai tamong lam nuraka. Berarti kita menikmati perkara dunia. Siapa manusia yang tenggelam dalam neraka? Manusia yang merasa aman dengan perkara dunia. Ngon donya nyoe bék aman neh. Ka tawoe bak thon. Woe bak haba bunoe. Jangan pulang kecuali engkau sudah memastikan dirimu dalam keadaan Islam. Nyoe geutanyoe aneuk mak. Nyoe mandum tanyoe na mak teuh. Tanyoe na ayah teuh. Meunan cit lé geutanyoe uroe nyoe seubahagian di antara geutanyoe na aneuk, na tanyoe na nyang ka jeuet keu ma, na nyang ka jeuet keu ayah. Di antara geutanyoe le nyang ka na aneuk, le nyang ka na aneuk inong ataupun agam. Na nyang ka jeuet keu ma, na nyang ka jeuet keu ayah. Berarti posisi sekarang sama. Nan teupeue geupeugah lé Allah. Hai manusia, nyan aneuk nyang na bak kah, aneuk-aneuk kah, tapi hamba lôn beuh. Nyoe tanyoe aneuk ma teuh, tapi tanyoe hamba Allah, mak geutanyoe hamba Allah. Kita punya keluarga, geutitip ata nyan bak geutanyoe lé Allah. Peue neupeugah lé Allah? Lôn titip hamba lôn bak droe keuh hai inong, sehingga gata uroe nyoe ka jeuet keu ma. Lôn titip hamba lôn bak kah hai gam, sehingga geutanyoe ka jeuet ayah. Nan teupeue titipan Allah, aku berpesan pada kalian semuanya. Hari ini engkau telah menerima satu amanah. Aku titipkan hambaku kepadamu. Perhatikan, teliti baik-baik titipan yang telah aku titipkan. Jangan kalian biarkan ini titipan akan cacat sebagaimana yang aku titipkan. Lôn titip bak gata sementara watée, hana treb lheueh nyan titipan nyoe akan lôn cok pulang. Nyoe kon aneuk tok, nunggu laén teupeu meunan, man bék tapeugah mandum, nyang laén tauko ju keudroe tabacut-bacut saboh. Nyoe tapeugah aneuk, karena yang paling berharga dalam udeb tanyoe keluarga. Walaupun ada yang sebaliknya, na ureuëng dalam dunia nyoe meuyum harta ngon aneuk. Tetapi kebanyakan daripada geutanyoe, nyoe tajak keunoe, sehingga geutanyoe tameuhé-hé uroe-uroe malam, tajak mita bekal karena keluarga. Nyang neupeugah lé Allah, "Lôn titép aneuk lôn bak gata, na ka trok, lôn titép hamba lôn bak gata, dan uroe nyoe jeuet keu aneuk gata." Gata tapeugah nyan aneuk. Na tatu'oh posisi aneuk nyan? Na tatu'oh posisi hamba lôn nyan? Nabi neupeugah, "Kiban teuma ya Allah?" Nabi neujaweueb, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitratil Islam." Semua makhluk yang terlahirkan ke dunia, keadaan mereka suci daripada dosa. Neupeugah lé Allah, nyan ka lheueh geupeugah lé Nabi lôn, ka lheueh geupeugah lé Rasul lôn, nyang bahwa aneuk nyang na bak gata hamba lôn, lôn jok bak gata hana dosa. Peusan lôn bak gata bék sampai ceulaka teubandum. Kembalikan mereka. Di saat aku menjemput mereka, pastikan mereka engkau kembalikan dalam keadaan tanpa dosa. Nyoe geutanyoe nyang tanggong jaweueb geutanyoe uroe nyoe nan keusoe. Mak teuh. Maka hentikan kesalahan. Hentikan berbuat dosa. Kalau kita sayang kepada ayah dan bunda, tanyoe nyang peubuet dosa, nyang meukarat lam kubu mak teuh deungoe. Tanyoe uroe nyoe tapeubuet salah, nyang meuilanya dalam alam barzakh adalah ureuëng syik geutanyoe. Hana neusayang keu ureuëng laén, hana peue-peue, teungku teukeudi na ureuëng jak tham droeneuh. Hai, bék beu-o neuh jak beuet. Óh watée malam Rabu neuh jak beuet. Malam Jumat neuh jak beuet. Geutanyong droeneuh lé keutua, "Hai peue lé hana neujak-jak u meulasah lagoe?" Nyan bék beungéh neuh deungoe. Berterima kasihlah kepada orang-orang yang telah menegur kita dalam kebaikan. Seubeutôi jih peue urusan ureuëng nyan. Tajak dari gampông geutanyoe na program droe maséng-maséng. Tanyoe tajak keunoe, kon lagée nyoe nyang program geutanyoe. Na program laén, tapi trok keunoe ngon kebersamaan geujok lé Allah, dengan rasa saling sayang, dengan rasa persaudaraan antar sesama orang beriman. Tanyoe tajak jiôh dari Aceh, tajak preh keumuliaan geujok lé Allah Taala, payah tateubiet, tajak siat saho, tajak hijrah. Soe tu'oh bak teumpat nyan na mulia geujok lé Allah. Kemuliaan itu tidak akan pernah kita dapati kalau seandainya sampai dengan detik ini kita masih berbuat dosa. Na ureuëng ku kana péng, tapi susah keu mantong. Nyang inan teujawab, seunang teungku kon ngon péng. Hebat. Nyang teulatôh, cidu payah mungkin. Ka. Embim. Nyoe keunoe jeuet cit. Nyoe keunoe blah nyoe. Oke. Meulangkah dalam awai. Keunoe, keunoe, keunoe blah ngon dua. Hai, oh ni. Ha, keunoe blah ngon dua, ngapa hulung judul. Ha, antri ngon. Oh, blah ngon, bang. Ha, ngapa hibang tu, yo. Ha, ini ngon tu. Ha. Ka. Jadi, di saat geutanyoe uroe nyoe ka lagée nyoe, nyang peureulée geutanyoe pertanyakan, hai mak, hai ayah, hai abang, lôn juga lôn teumanyong bak droe lôn. Karena lôn juga na ureuëng syik sama lagée droeneuh. Ayah lôn sidroe ka neuwoe bak Allah. Lôn na geujok ayah sidroe lé Allah, sidroe ayah lôn ka neuwoe bak Allah. Lôn juga na tugas pribadi dalam dunia nyoe. Kalau seandainya kita tidak sanggup memberikan surga kepada orang tua kita, jangan ciptakan neraka bagi mereka. Ka ék tajok syeuruga geutanyoe, teungku, bék jak tamah neuraka tanyoe keu gobnyan. Rayeuk persoalan. Man ék meudaleh, teungku. Mungkin tatanyong, ék meudaleh teuma tanyoe dalam dunia nyoe. Teukeudi ka maté geutanyoe ék na meurusan mantong ngon ureuëng udeb. Nyan meunyo nyan tatanyong. Allah neubri jawaban dalam Al-Qur'an, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Hai manusia yang beriman, aku ingatkan, kata Allah, semoga nyoe peringatan nyoe beuingat. Cuman nyoe sigohlom tapeugah, lôn peuingat ilée sigoe treuk. Nyang peurtama bak droe lôn. Nyoe beurangkapeue jeuet tapeugah malam nyoe. Beurangkaban ayat jeuet tabaca, beurangkapeue hadis jeuet tapeugah. Adakah nyang tanyoe peugah nyoe akan bermakna dalam jiwa geutanyoe? Adakah akan bermanfaat kepada udeb geutanyoe ke depan? Nabi neupeugah, "Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi." Sebanyak apapun ilmu yang kamu gali, sebanyak apapun ilmu yang kita dapat, bermanfaat dan tidak bermanfaatnya ilmu bukan dikarenakan proses gara-gara seorang guru. Nyan nambô, bèk meucéh-meucéh tanyoe jak beuet. Bèk teuh nyang kon gurèe nyang peureulèe tanyoe ka hana jak, santai kan ibarat até geubaca kitab, kon kitab geubaca. Quran. Malém geutanyoe kon gara-gara gurèe jak. Soe peugah nyan? Nyang peugah nyan Mu'adz bin Jabal. Siapa itu Mu'adz bin Jabal? Sahabat Rasulillah, orang hebat. Pernah neuangkat lé Rasulullah menjadi Menteri Pendidikan di nanggroe Yaman. Nah, jadi nyoe jamaah, nyoe ié ka teutôp lé. Nah, bèk teungoh taseumeubeuet teungoh buang-buang ié. Kacau, peugah lagèe na kacau. Nah, jamaah, bapak dia, tak ada saja. Nah, ya, bèk hanjeuet jiôh ngon palung meusiat. Pajan tareumpok beuet, pajan tareumpok nyoe, pajan tareumpok jih. Teungoh tapeugah kitab, teungoh tapajoh kui. Pajan pah. Dihampa. Meunyo ka pakat jieb ié, bi kode, abian jieb ié lé biru. Tapi ureueng nyan mandum sama-sama tajieb, bèk droe tok pajoh. Ilôn tan, ilôn ka ureueng sih, ka malaikat. Nyo kan? Ha, ka. Meunoe jih mangat tapeugah haba ngon ureueng Aceh, jipeugah keunan. Ka. Ha, nyan ka mawöl. Nyang peunoh peugah tanyoe ka meudaleh ngon tanyan. Ha, sabab kan meunyo leng-leng ureueng ikeu deuh. Baru tajak, takira putra geumé pu, iya pu tikin. Ka, ka, ka. Jadi Allah Taala neupeugah, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Sigohlom tapeugah ata nyoe, maka ingat dulu, nyoe jiseutèl ulang lé ureueng boh. Ha? Nyoe ka tapeugah asoe nyoe, maka sigohlom nyoe tapeupah lé beuh. Artinya, dipersiapkan diri geutanyoe. Lôn persiapkan diri lôn, idroe neupersiapkan diri droe. Artinya, kita pada malam hari ini, dalam saat ini, dalam detik ini, kita akan mengikrarkan secara pribadi di dalam hati masing-masing. Dan ata nyoe akan taungkapkan kapan saja, di mana saja kita diberikan kesempatan udép lam dunia lé Allah. Untuk menjalani raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama. Al-Quran adalah pedoman kita. Kapan Al-Quran itu akan bisa kita jadikan sebagai pedoman? Dalam Al-Quran, Allah Taala geubri jawaban, tak semua orang Islam, tak semua orang-orang yang telah beriman, tidak semua insan yang telah hadir ke dunia yang mau menerima dengan lapang dada apa saja yang telah Allah gambarkan dalam Al-Quran. Tanyoe Islam mandum nunggu, tapi ngon ayat Quran kok ramé hana cocok. Tanyoe tapeugah droe bak Allah Taala, keputusan Allah Taala taprotes. Tanyoe peugah droe bak Nabi Muhammad, ata nyang Nabi peugah, geutanyoe tapeugah masalah. Pakon jeuet masalah? Itu bertanda belum hadir cintamu kepada Allah, belum sampai hatimu untuk mencintai Rasulullah. Meunyo ka cinta lagèe haba malam baroe, pulang ujeuen hana jadi. Ujeuen-ujeuen hana payong bèk, hana sijuek-sijuek tadi. Pakon? Sabab seujuek ngon hana seujuek teuingat teungku ujeuen. Meunyoe tajak di ujeuen, teuingat teungku ujeuen, hana seujuek. Nyan lagèe awak nyoe siteungoh lalée nyang iduek bak simpang, nyang ipeugah haba, ipeuci-pici kacang nyan nyang keurôi. Meugeulanteuh hai minah. Hana peue-peue ipeugah nyang geulanteuh nyan hana yak tak keunoe nyoe. Hana yoi. Dan selalu siap. Lam Quran Allah neubri jawaban, "Hudal lil muttaqin." Al-Quran bukan berita yang mesti engkau ragukan. Tanzilul kitab la raiba fi. Al-Quran itu Allah Ta'ala jadikan sebagai neupeutreun langsung lé Allah. Artinya aturan dari Allah. Keu soe geupeutreun Al-Quran lé Allah? Kepada ureueng nyang bertakwa. Adakah manusia itu akan menerima apa yang ada dalam Al-Quran? Adakah manusia itu akan spontan menerima? Mereka tidak meragukan dengan apa yang ada dalam Al-Quran. Tergantung orangnya. Mai tanyoe teungku hana tem peutih, meusti malam nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyoe malam nyoe tapeugah. Ilôn lagèe droeneuh cit. Berarti lé geutanyoe gohlom bèrèh teuh. Nyoe teungoh tameupeuberèh-peuberèh. Tapi bèk taprèh-bèrèh ukeue ku maté malam nyoe. Sapai malém awak hana gaprèh riau tanyoe nyan. Nan teupeue. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Nyan contoh. Contoh asoe Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah? "Wahai manusia yang beriman, aku perintahkan kepadamu." Sebelum ayat ini diturunkan, di likot ayat nyan na ayat saboh treuk. "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Hai manusia yang beriman, jangan engkau biarkan kamu itu ditipu oleh keluargamu. La tulhikum amwalukum. Bèk dipeungeut gata lé harta gata. Wa auladukum, bèk meuilanya gata deungon aneuk gata. Dan peurumoh gata, lakoe gata, jabatan gata, dan keu apapun nyang na bak gata. La tulhikum amwalukum wala auladukum wa ghairih. Jangan kamu biarkan engkau itu hancur disebabkan anak istrimu, disebabkan anak dan keluargamu. Jangan engkau biarkan dirimu hancur disebabkan harta dan usahamu, sehingga dengan demi mereka kamu meninggalkan diriku, neupeugah lé Allah. Amwalukum an zikrillah, bèk gara-gara aneuk dan keluarga, bèk gara-gara aneuk dan harta, sehingga i gata tuwoe ateueh lôn. Meunyoe bit kapaksa droe keuh hai manusia, kakubah lôn kacok awaknyan, kajak cok donya kakubah ata lôn yue, han katueng ata lôn piléh ilôn, kapiléh ata droe. Wa ulaika humul khasirun. Persiapkan dirimu untuk bertemu dengan neraka Allah. Tatem tanyoe tamong neuraka. Malam nyoe tapeugah han tatem, siat treuk teungku tatem han, tapi tanyoe nyan jih. Ka tamong kah lam neuraka? Ha, pikir tapi maté kong tamong. Dah, na tamong lam neuraka meunyoe gohlom maté. Cit lheueh maté teuh lam neuraka bibi. Walaupun lam donya nyoe tanyoe hi sang-sang peurasaan teuh lagèe taduek lam neuraka taduek inoe. Nyan tapeugah keudroe teuh. Nyang tanyoe teuka susah hana meuho taju, hana peunoh peugah, pih lagèe tinggai di lam neuraka. Susah lam donya tapeugah lagèe tinggai lam neuraka. Meunyoe neuraka bibi beuki. Nyan ayat Quran, tameuiman tanyoe dengan Allah, tameuiman dengan Rasulullah, kita beriman dengan Al-Quran. Tetapi setelah kita beriman, kita tidak mau menjalankan sebagaimana yang ada dalam perintah Allah, bermasalah tu. Jibril geutreun khusus geujak peugah haba dengan Rasulullah. Nan teupeue geupeugah? "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nyoe teungku raya beuh, raya bah. Meunyoe nyoe haba Jibril, lôn pribadi lôn peugah bak ureueng droeneuh, han yo lôn untuk lôn peugah. Dan saya katakan ini dari hati yang paling tulus. Lôn pribadi teungku watèe tabaca tanyan tatimang-timang, gohlom glah tanyoe deungon neuraka Allah. Nyang keujeuet glah bak neuraka, tok deungon rahmat dan kasih sayang Allah. Maka berlindunglah. Mohon bak Allah, beugeupeumaáh geutanyoe. Fawailul lilladzina amanu billah. Ada satu neraka yang ka lheueh dicipta oleh Allah. Nama neraka itu Wailun. Untuk siapa neraka itu diciptakan? Tujoh boh pintoe neuraka, salah saboh daripada pintoe neuraka nan jih Wailun. Bahkan dalam Al-Quran meuulang-ulang kalimat Wailun. Bahkan na surat khusus yang membicarakan tentang wail. Wailul likulli humazatil lumazah. Langsung teungku, atau nyang tapeugah nyoe na ayat langsung. Bahkan na bak ayat nyang laén, "Fawailul lil musallin." Celaka ureuëng nyang seumayang. Artinya putra, adak seumayang atau neuraka wailun ti. Meunyoe hana seumayang bagaimana? Berarti ka mangat that awak hana seumayang dah peugah. Awak hana seumayang hana mangat ti, leubeh parah jih lom. Pakon mang leubeh parah jih lom? "Ma salakakum fi sakar?" Kenapa engkau berada dalam neraka sakar? Geujaweueb lé ureuëng tamong lam neraka sakar. Pakon meunan neutanyong malaikat? Nyoe peue neraka lé nyoe? Nyoe neraka sakar na ni. Nyoe kutanyong bak awak kah, "Ma salakakum fi sakar?" Kenapa kamu berada dalam neraka sakar? Pakon teuma neraka sakar nyoe? Kon hireuen peue ilôn peue salah keu ika. Sampai lam neraka nyoe uroe nyoe geukeubah lé Allah. Man pakon teuma neraka nyan? Fir'aun hana éh inoe ka meureudeh. Namrud ka meureudeh. Man pat beda nuraka nyoe ngon nuraka jih? Beda. Ubena nuraka nyang lôn kalon nyang parah, nyoe keuh nyoe nuraka. Lôn tukang jaga uroe-uroe malam, kheun malaikat Zabaniyah. Yang paling mengerikan, semua azab yang lengkap dan sangat dahsyat meusapat dalam neraka sakar. Kon maksud lam nuraka laén nampak ilée, hana bak asan deh, nampak meureudu. Geujaweueb lé ureuëng nyang keuneuk tamong, "Walam naku minal musallin." Geuteurjeumah lé Rasulullah, "Walam naku fid dunya minal musallin." Hai malaikat, salah kamoe dalam dunia, masa lam dunia kamoe hana seumayang. Oh, wajar. Meunyoe hana ka seumayang, salah ka, ka beutôi. Buka tamong, bèk keureun that peugah haba. Geubuka pintoe, pasoe dalam. Nauzubillah min dzalik. Geutanyoe na tinggai seumayang teuh, takada jipeudeh keudroe, tabacut-bacut. Sabab seulama hana tapeuglah utang tanyoe deungon Allah, Allah Taala akan geusiksa geutanyoe. Lagèe haba bunoe tapeugah. Jangan bak tapicrok-picrok harta, keu lheueh buet tinggai seumayang tapeugah, "Alah, kumeukat ju ilèe, tapun pula, tapun puléh, dan treuk kukata." Ureuëng nyang peuteulat-teulat watèe seumayang, nuraka wailun singoh. Jibril geupeugah, kon ureuëng peuteulat seumayang watèe tok geupeutamong lam nuraka wailun. Nyang keubanyakan nyang tamong dalam nuraka wailun adalah walam yuqda bi qadaillah. Kenapa mereka berada dalam neraka wailun? Karena mereka beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng meuiman mandum na peugah droe lé. Meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, meuiman ngon malaikat, meuiman ngon Quran, tapatéh na uroe kiamat, tapatéh na syurga, tapatéh na neuraka, tayakin na siratal mustaqim, tayakin na mizan, tayakin na hisab, dan teupeu geutanyoe tayakin. Dan kita percaya, semua yang terjadi dalam dunia ini tak pernah lepas daripada keputusan Allah. Mandum taimani. Nyang jeuet keu salah tanyoe putra cit. Walam yuqda bi qadaillah. Setelah kamu beriman, saya, kamu tidak mau menjalani perintah Allah sesuai yang engkau imankan. Nyan teumpat nuraka wailun. Tanyoe ureuëng agam geuyue jaga keuluwarga bèk rhot lam nuraka. Tatiek-tiek boh keuluwarga tanyoe. Meunan-meunan ju. Ka beuet, ka beuet, han ka beuet tan, ka seumayang, ka seumayang, han ka seumayang, han. Aneuk geutanyoe teuhah ora ka peuhah ka ju. Ka lheueh tapeugah sigoe dua hana ipatéh ka taiem droe teuh. Nyan yah phon tamong lam nuraka nyan. Nuraka peue? Adak tanyoe jeumot that taibadat, uroe kiamat duek lam nuraka wailun. Peue salah lôn? Walam yuqda bi qadaillah. Kamu menyia-nyiakan perintah Allah. Perintah Allah, jaga mereka jangan sampai terjebak dengan api neraka. Ka. Nyang tanyoe ayah, tanyoe ma meunan ngon aneuk. Mai jeuet keu masalah lom beuh. Tanyoe ngon ma teuh. Tanyoe ngon mak ngon yah geuyue meugöt-göt. Han geubri meupansi-pansi haba deungon ureuëng syik. Hana tapeugah haba seucara lahé. Sakét até keu ma teuh lam jat lam até. Allah Taala geuteupeue, "Innallaha ya'lamu ma fi sudurikum." Allah tahu apa yang ada dalam hatimu. Tak perlu kamu bersembunyi, karena Allah sangat tahu. Kenapa? Allah lah yang menciptakan hatimu. Kiban han geuteupeue lé Allah. Geutanyoe meucét keu ma keu yah teuh, ha? Kon langsong lam até teuh. Geutelepon tanyoe lé mak di gampông. Geutelepon lé yah di gampông. Hai nyak, pajan neuk jeuet kawoe siat, that ingat peue lôn keu kah. Gét, Mak, insya Allah meunyoe ka mudah rezeki lôn woe. Nyan óh watée takalon nyan meucéng. Peue lom nyan. Peue lom roh ikheun lé babah teuh, peue lom geudeungoe tan. Geubi kheun lagée nyan, "Wala taqul lahuma uffin" dalam Al-Quran. Jangan coba-coba berbicara yang tidak sopan dengan orang tuamu. Kalau seandainya aku berbicara, kenapa? Neraka tempatmu. Tanyoe tameuiman dengan Quran, tameuiman dengan Allah. Allah geutham, bék beurangkaho ngon ma ngon yah. Tanyoe tapeulaku ma ngon yah meunan-meunan. Nuraka wailun deungon adak 17 goe jak wajéb tabagée geuthon. Ilong sampai roh bukheun, hai roh pulo baju. Na ureuëng taat lé jak umrah, ma geudeue-deue droe gampông. Neujak kali nyoe bék lé neujak umrah, neucok Ka'bah neupuwoe rumoh droeneuh. Ngat tatawah rumoh droeneuh mandum. Pakon ilée nyang taneuk peugah meunoe, nyoe lakée meu'ah. Nyang taneuk peugah, di saat geutanyoe ka tatem ibadat bak masalah nyoe, pakon bak masalah jih tapeubuet maksiat, ka meunan? Keupeue tapeubuet ladôm-ladôm? Nyoe nyang geukheun walam yuqda biqadaillah. Kamu beriman, tapi kamu tidak mau menunaikan perintah Allah, maka tempatmu neraka. Na lom nunggu. Tanyoe tameuiman ngon Nabi, Nabi nan teupeue geupeugah. Nyoe di antara nyang paleng peunteng, tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam. Na tatu'oh ureuëng Islam nyan, meunyoe gambaran ureuëng Islam nyang göt, Nabi neukheun, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara tanda-tanda orang Islam yang sudah mulai bagus Islam yang ada padanya, tarku ma la ya'ni. Bagus tidaknya Islam yang kita dapati sekarang, tergantung bagaimana kita mau meninggalkan sesuatu yang tidak penting dalam hidup kita, baik di dunia dan di akhirat. Soe le tameulalée lagée nyoe. Nyoe tanyoe lam donya nyoe lagée nyoe, peue le tapeubuet ata akhirat ataupun tok takarat ata donya. Meunyoe tanyoe uroe malam sibok ngon urusan donya, duek inan bak saboh teumpat nyan, pahala tan sapeue tan, leubeh-leubeh duek geutanyoe meumasalah deungon ureuëng laén. Kiban meumasalah deungon ureuëng laén? Hai gadôh peugah keu po nyoe hana béreh, peugah po jih hana béreh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Nyan ka dah han geubi keuh. Lam agama tanyan han geubi, maka roh peugah bagi, mantong na cara teupeu lakée ma. Andai kata ureuëng Islam ka göt Islam, gobnyan mampu meninggalkan nyang hana penting. Nyang dang nyang hana penting, nyang paleng hana penting lam donya nyoe, donya nyang sifeuet jih donya. Tapi meunyoe donya nyang sifeuet jih akhirat, nyan uroe malam geuyue peuna. Nyoe donya nyoe, nyoe tanyoe duek nyoe lam donya nyoe, kiban bèk tapeugah donya. Tapi donya nyang na bak geutanyoe malam nyoe, donya nyoe ka tapeugah keu akhirat. Tah contoh, na moto geubri lé Allah. Raya moto geutanyoe, haya taé beuet. Peumain droe kon ngon kujak. Nyoe kubloe moto luwah ngat jeuet tajak mandum. Ié, kupi, rukok, kutanggong. Nyang geutanyoe berjihad. Geutanyoe sedang tadakwah. Tajak mé ureuëng laén bak teumpat beuet. Idroe tajak ék beuet. Nyan berarti tapakék donya keu akhirat. Tamita péng keunoe, trok keunoe ka na péng. Péng nyan inoe lam donya tareumpok. Tacok péng nyoe tapeugöt meulasah. Tacok péng nyan tanyoe tapeugöt maslahah nyang göt keu agama. Maka itu yang dikatakan ad-dunya mazra'atul akhirah. Yang perlu ditanyakan satu lagi, seberapa banyak dunia yang engkau dapat, yang sekarang dunia itu telah engkau ubah menjadi akhirat? Nyoe nyang ka jeuet keu akhirat dubna, nyang tinggai sajan teuh dubna. Nyoe ilôn hai kujaweueb. Nyang ék jaweueb geutanyoe. Pribadi teuh. Ka ék na nilai. Óh lheueh nyan tugaih ureuëng inong han geubi lawan lakoe. Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Di tempat manapun, kapanpun, perempuan itu tetap di bawah aturan ureuëng agam. Nyoe di dapeugah lagée meunoe, ureuëng inong na nyang meucéh. Artinya hana bisa geuteurimong. Ha, meunyoe teukeudi tajak peugah tunduk keu lakoe, nyan ladôm ureuëng geupatéh, nyang ladôm ureuëng geuprotes. Ilôn Abiya kon han kupatéh lakoe nyan, tapi watée kungieng lam rumoh kon gobnyan lakoe lôn. Lakoe meukana toh, lagée na tumoe i rumoh. Nyan beungoh geucrôk seupôt geubeudôh. Peue-peue lakoe lagée taböh. Uroe nyoe barô peugah lagée nyan, barô jih awak watée ék peulami meunyo kon nyan lakoe boh jeuleumé. Nyan karena na faktor bermasalah cit. Artinya meunyo taneuk kaji le that. I Nabi neupeugah, ureuëng Islam nyang ka meuhi béreh Islam nan dong. Nabi nyang peugah nyoe, nyoe tanyoe malam nyoe tabeuet sunnah Rasulullah. Artinya geutanyoe tateurimong wasiat Rasulullah, tameudoa geutanyoe bèk tajalani bacut-bacut. Nyang ka jeuet bunoe takheun, soe nyang tem patéh haba malam nyoe? Hudal lil muttaqin. Kalau dalam hati kita telah bisa kita hadirkan setiap saat takut kepada Allah, takut kepada Rasulullah, atiullah wa ati Rasul, maka semuanya tiada masalah. Ilôn meunoe jih tajak keusimpulan. Ilôn meunyoe lagèe nyan geupeugah lé agama, meunyoe meunan geupeugah lé Allah lam Quran, meunyoe meunan geupeugah lé Nabi dalam hadis, kuatrét lôn. Lôn han kulawan Allah, han kulawan Nabi. Beutôi. Kita ini diwajibkan tunduk karena kita beriman. Neukheun lé Nabi, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal izai bilisani wa bil fi'li." Orang Islam yang baik, orang yang Islam yang benar adalah orang Islam yang selalu saja berusaha. Al-muslim man salama ikhwanuh. Orang Islam, orang yang menjaga saudaranya. Alal izai, penjagaan nyang pakriban nyang tajok keu syedara tanyoe. Lé ureueng laén ijaga tanyoe, ipeusejahtera tanyoe, tanyoe tapeusejahtera ureueng laén. Kiban nyang maksud sejahtera? Sejahtera dari peue? Alal izai, di atas menyakiti. Bil lisani wa bil fi'li. Orang Islam yang benar tidak akan pernah mau menyakiti saudaranya, baik dengan perbuatan ataupun dengan perkataan. Cuman até tamarit geutanyoe teupèh gob. Kon óh watèe tamarit, artinya tasengaja-sengaja. Bahasa geutanyoe membawa duka bagi ureueng laén. Nyan rayeuk masalah situ. Nyan tanyoe teungoh tabeuet, nyoe bèk mungén-mungén nyoe. Mendre kan, kena meukutu-kutu nyang surah anak kuja. Alhamdulillah, syedara meutuah. Walaupun hai tapeubuet malam nyoe laju kan, nyoe nyang ka trok-trok keunoe malam nyoe ka tadeungoe, nyoe haba nyang tapeugah malam nyoe brat memang. Tetapi alhamdulillah, Allah telah memberi kesempatan kepada kita untuk mendengar. Terserah bak malam nyoe, meunyoe tamohon bak Allah Taala mampu, Allah Taala akan memudahkan urusan. Ka. Tawoe bak haba bunoe. Tanyoe nyoe titipan Allah. Bak soe geutitip? Bak mak, bak ayah. Peue neupeugah lé Allah? Wahai manusia, hamba Lôn nyang inong dan agam nyang ka jeuet keu ma dan ka jeuet keu yah. Lôn peugah bak gata, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Janganlah kalian merasa aman. Wahai mak dan yah, janganlah merasa aman. Hadirkan rasa takutmu hanya kepada-Ku, kata Allah. Beuyö gata, hai hamba Lôn, baik inong dan agam, peue nyang peureulèe Lôn peuyö droe, ya Allah, meunyoe tatanyong, "Law taraku dzurriyyatan dhi'afa," teukeudi maté gata dalam donya, ilikot maté tanyoe takeubah aneuk na keuluwarga. Ilikot maté tanyoe na aneuk na darah teuh. Dalam tuboh tanyoe na darah mak, dalam tuboh tanyoe na darah yah. Nyoe geutanyoe seubahagian nyang ladôm ka geukeubah lé mak, ka geukeubah lé yah. Mak tanyoe ka geuwoe bak Allah, gobnyan ka geulanjutkan peurjalanan meunuju u alam akhirat. Tinggai geutanyoe aneuk dalam dunia. Bagaimana posisi orang tua kita di alam barzakh? Nyoe peurtanyaan beuna-beuna. Ék na meuikat hubungan buet aneuk lam donya deungon ureueng syik nyang geuwoe lam kubu. Sabab na hadih ngu. Putra na hadih nyang hu-hu lé awak nyoe. "Idza mata ibnu Adam fanqati'u amaluhu." Meunyoe ka maté nyan ka abéh urusan. Nyoe. Meunyoe hana urusan abéh, meunyoe na urusan, peue pasai abéh. Peue ka maté ka seuleusai, gohlom nunggu. Di balik daripada kematian akan ada persoalan yang lebih dahsyat. Kematian adalah awal kehidupan yang akan kita rasakan untuk semua insan. Kalau kita telah mati, di saat itulah kita memulai kehidupan yang sebenarnya. Nyoe udeb lam donya nyoe pura-pura. Tah udeb lam donya nyoe pura-pura, siat sapo sagai udeb, bereh ngon hana bereh siat sagai. Manusia yang pandai, manusia yang hebat adalah manusia yang siap meninggalkan kesenangan sementara demi kemuliaan yang sebenarnya. Manusia yang bodoh, manusia yang mengorbankan kesenangan yang sebenarnya demi kepentingan dunia yang sementara. Nyoe tanyoe teuh tapiléh malam nyoe. Peue piléh akhirat? Peue piléh donya? Meunyoe piléh donya, bangai geutanyoe geupeugah lé Allah. Bangai geutanyoe geupeugah lé Rasulullah. Tapi meunyoe tapiléh akhirat, nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Nabi. Siapa manusia yang paling pandai dalam dunia? Mereka yang selalu ingat dengan kematian dan mereka tahu tentang hari kiamat akan terjadi di hadapan mereka. Meunyoe tanyoe tayakin na uroe kiamat, bèk lé tamah desya nggu. Takoh ju keudeh desya nyang kana. Kiban cara takoh? Ngon tajak beuet. Untuk cok keusimpulan teutap ngon tajak beuet. Nyoe keuh nyoe. Neupeugah lé Allah, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya besar kalau kamu pulang kepada alam barzah, tinggal anak, keluargamu di dunia, takubah darah gata dalam dunia. Sedangkan posisi aneuk geutanyoe dhi'afa, tanyoe maté tinggai aneuk, aneuk tanyoe jahé deungon agama. Nyoe bahaya rayeuk. Peue bahaya rayeuk? Khafu alaihim. Allah geubri peurintah, beuyo keu aneuk, meunyoe maté kah, aneuk droe geupeubuet maksiet keu lôn. Haba bunoe putra. Aneuk titipan Allah, kan? Geutitip lé Allah, tanyoe pat lahé hana desya. Geupeugah lé Allah, "Nyan kujok aneuk bak kah, aneuk kah hamba lôn, kutitip bak droe kah hana desya." Watée iwoe bak lôn treuk bak ipuwoe desya beuh, meunyoe kutupeue ipuwoe desya, ban saboh rumoh kukaduek lam nuraka, geupeugah lé Allah. Tatem nyoe. Boh ka, nyoe droe neutem duek lam nuraka peue han, nyoe neutem duek lam nuraka droe kukuat woe, berarti nyoe salah kop nyoe. Nyoe ka salah ngon lah. Artinya sama-sama tameutem-tem geutanyoe, tameupeuingat-peuingat bék rôh dalam neraka. Nyoe haba malam nyoe lagée nyang geupeugah dalam Al-Quran, "Ati'u nasiha, balligh bima amarakum." Tameuputroe-putroe. Ilôn lôn peugah lagée nyoe nan tukon pakon, lôn sayang. Andai kata hana sayang, hana lôn peugah. Adakah nyoe lôn sayang keu droe, adakah lôn mampu lôn ubah kehidupan droe? Siapa pun kita tidak akan mampu mengubah kehidupan orang lain. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Yang sanggup memberi petunjuk hanya Allah. Man ék sawa teuma nyang terpetunjuk? Ureuëng nyang bit takwa. Tajok keusimpulan ilée biru. Boh ka takwa, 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 ka bunoe ka takwa sabe-sabe biar. Takwa nyan ho ilée. Ka bunoe ka kudeungoe ureuëng takwa, ureuëng takwa. Kiban cara ju keudeh ngat jeuet keu takwa? Na cara. Dan cara kon ata cara geutanyoe, cara Nabi peugah. Nabi neukheun, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma hammahu." Siapa orang yang bertakwa itu? Orang yang bertakwa adalah orang yang istiqamah dengan belajar ilmu agama. Ka siap tajak beuet 24 jeuem, artinya pajan na beuet geutanyoe siap hadir. Maka ureuëng-ureuëng yang hadir dalam majelis ilmu, kita ini sedang dicalonkan menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Walaupun lheueh tabeuet teungku han ék tapeubuet. Pakon han ék tapeubuet? La yahdi ila man asi. Sebanyak apapun ilmu yang kamu dapat, sehebat apapun guru yang sedang mengajari dirimu, kapan saja, di mana tempat, tetap ilmu itu tak berfaedah kalau kita masih berbuat maksiat. Begitu. Nyoe ka tabeuet malam. Nyoe tabeuet lom malam. Nyoe nyang tabeuet malam nyoe ék tapeubuet? Han. Pakon han ék? Berarti meunyoe tapeugah lheueh tajak beuet jeuet teuh. Até geupeugah ilôn ku muphom. Geupeugah lé gurée muphom dan jeuet tapeurunoe ureuëng laén. Tapi lé geutanyoe até tapeubuet ka han ék. Nyan nan tukon han ék. Ileumé nyang tanyoe rumpok trok lam punyueng ék tadeungoe dan muphom. Ileumé nyoe teungku ka itreun lam até, iék lam utak. Itamong rot punyueng, iduek lam utak. Watée iduek lam utak, diceurna lé utak. Nyan han ék tapike teungku mok-mok. Ileumé baru mudah berjalan, dia masuk lewat telinga, dipahami oleh akal pikiran, setelah itu utak ataupun pikiran disalurkan ke hati. Lam até teungku han trok ileumé, karena antara ileumé dengan maksiat itu adalah penghalang yang sangat besar. Siapapun yang mengajari geutanyoe, tetap han berfaedah ileumé nyan meunyoe geutanyoe mantong berbuat maksiat. Teuh maksiat, lawét nyoe tanyoe hana tabuet desya lé, tapi na desya nyang ka u likot nyang gohlom tatem taubat. Desya nyan mantong meuikat geutanyoe gohlom geupeumeu'ah lé Allah. Nyan adak beurangkaban, beurangkasoe jeuet peugah, geutanyoe lagée droe teuh. Keu leubeh kheun lé ureuëng, "Oh, kaya beuet mamé lagée sijih, lé beuet bèk kajak tadi." Meukabeh dara agama, gara-gara geutanyoe ka kabeh agama, ka kabeh beuet. Nyoe keuh nyoe nyang ya Rasulullah, nyang geupeuingat-peuingat geutanyoe uroe malam. Khafu alaihi, beuyo teuh, bèk sampai keujadian maté geutanyoe tinggai aneuk dalam desya. Fattaqullah, kata Allah. Meunyoe yo keu lôn, ka patéh hai hamba meutuwah. Ka geukheun lom fattaqullah, takutlah kepada Allah. Soe nyang yo keu Allah? May yattaqillah. Orang yang may yattaqillah man tafaqahu fi dinillah, kata Rasulullah. Orang yang selalu setia dengan ilmu agama, maka orang itulah calon manusia yang akan takwa. Watée ka takwa geutanyoe Teungku, nyan keuh nyan keumuliaan nyang seubeunarnya. Geutanyoe han tatem lé peubuet nyang salah-salah. Nyan keuh nyan ka beutôi. Ipeugah lé ureuëng tanyoe kolot, bah beukolot keudeh tacok maju keu kah. Ka bangai lôn ka keuh, udeb lam donya nyoe siat sapo. Ikah nyan ka lewat carông, lam kubu nyan sigalôb. Ilôn bangai ka keuh bangai keudeh, bangai keu uroe nyoe, lôn keuneuk preh carông singoh uroe kiamat. Pakon teuma? Kan jeuet tameupeusahob-peusahob keu pribadi droe teuh. Maka, wahai hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, nyoe lagée nyoe buet Teungku, nyoe keuh nyoe alasan 1443 thon ka hijrah Nabi, Islam mantong berjalan di negeri Ibu Pertiwi. Nah, meunyoe daerah nyoe payah kheun Ibu Pertiwi. Nyoe di gampông Tura. Beurayeuk tu. Oke. Ni. Oh, Celeng. Oh, na peugah. Apa ya na peugah? Ha, nyoe ka biak ho Celeng. Ho Celeng nyan Nabiya lagée nyang ka maklumkan dulu. Artinya, nyan péng nyang tapeue Celeng malam nyoe neujok padub kamoe jok Abiya, terserah. Nyoe geutanyoe ureuëng meuiman, tanyoe ureuëng Islam, tanyoe ureuëng beuet. Neusuet péng lam dompet, watée neutiek lam Celeng, neutiek péng nyang hi droeneuh. Artinya, meunurot hi iman. Bék neupiléh-piléh péng. Sabab péng nyan hana peue neupiléh, adak neupiléh that, nyang rhot ata ikheun lé iman neuh. Ha, nyang ka jeuet nyan ka hadis, tangieng sadreue padum meurumpok. Ha, berarti mudub nyoe, mudub ukuran malam nyoe. Meunyoe teukeudi saboh macam, nyang ka lagée macam nyan ju. Man ho neumé péng nyan Nabiya? Meunyoe neujok neuyue puwoe u dayah lôn puwoe, berarti lôn pakai péng nyan keu mulod awak nyoe thon tanggai 31 nyoe. Oh, nyang reuncana lôn kon keu aneuk miet nyoe. Nyan péng nyan taneupeuthép-peuthép keu rumoh aneuk yatim ataupun fakir miskin nyang na di Aceh nyang takheun deungon pergerakan BMU. Seumoga bék malam nyoe tok Teungku. Nyoe inoe na perwakilan memang. Nyang ka lheueh lôn peugah-peugah haba, hai ngon ureuëng droe malam nyoe barô meurumpok. Ata nyoe tapeugah ju lé bacut. Meunyoe perwakilan BMU inoe di daerah nyoe, salah sidroe nyang lôn meumarit-marit ngon api, kon hana lôn marit ngon ureuëng droe, hana lôn murapi. Ngon Teungku Haji Marsidi, ngon Teungku Rian. Makanya hai dalam ureuëng nyoe na nomor api. Jadi ata nyan, padub kamoe jok, ubé-bé até neujok. Nyoe rumoh nyoe, bunoe lam moto teungoh lôn jak keunoe. Oh, kon woe bak Jumat bunoe. Neulapor lé ureuëng nyoe di gampông daerah Padang Tinggi, gampông Teukeuem Brôk. Meunyoe na ureuëng Padang Tinggi daerah nyoe neutupat Teukeuem Brôk. Simpang Bravo. Na aneuk yatim saboh ban meuninggai ayah, nyoe meunyoe na umu meuninggai ayah, berarti barô daerah 40 uroe lah. Aneuk nyan uroe nyoe yatim dua boh, noe ngon taneuk, ma ai mualaf. Berarti péng nyang tapeusapat nyoe, meunyoe neupeugah ka meunan Nabiya, nyoe péng nyan berarti malam nyoe tausaha tapeugöt rumoh aneuk miet nyan, padub habéh péng. 30 juta meunyoe rumoh semi permanen. Meunyoe tapeupermanen, ngon ukuran gamba BMU jeuet keu péng daerah 60 juta leubeh kureueng, nyan berarti beutôi. Cuman lam padum-padum malam nyoe, lôn peugah seulama na lôn inoe, alhamdulillah, tiep malam na tapeugah tanyoe, karena tiep malam na beuet di Semanan ataupun di Majas, ka neutangani rumoh aneuk yatim nyang na i Peunteut nyang ka imé lé ie malam lôn jak keunoe. Malam lôn jak keunoe ie, ie raya idéh di Aceh. Ie banjir Lhoksukon uroe nyan. Salah satu korban aneuk yatim nyang na di Peunteut, rumoh jih malam nyan imé lé ie. Cuma nyoe ka neutanggong lé ureuëng Majas. Lé ayah-ayah tanyoe, aduen-aduen tanyoe, syedara tanyoe nyang na i Majas geupeugah, "Abiya, rumoh nyan kamoe peugöt, insya Allah. Kamoe peusapat péng bacut sapo." Óh lheueh nyan na nyang lôn mé beurita dari gampông, hai ka lôn keuneuk. Rumoh aneuk yatim piatu nyang na i Bungkah. Pat aléh beuklam, aléh malam barô, watée di Priuk. Jadi duek-duek malam barô di Priuk malam Hamèh, alhamdulillah idéh di Priuk. Iteubiet péng keu rumoh aneuk yatim nyang na di Bungkah nyang ka teukumpul 47 juta. Meunyoe tapeugah semi permanen, insya Allah ka na keudapu, tapi geuharab lé ureuëng nyan, lé ureuëng di Priuk, Abiya, nyoe péng nyoe hana kamoe jok ilée, kamoe jemput ilée, sabab malam nyang peureulée tuléh nan malam nyan. Meunan cit tanyoe meunyoe sapekan treuk kadang-kadang hana rôh tamé péng. Meulalui keutua treuk neutuléh nan, ubé nyang mampu neujok. Dengan kehadiran tanyoe dalam dunia, kalau kita ingin bertanya apa yang telah kita lakukan ataupun apa yang bisa kita lakukan untuk membantu umat Nabi Muhammad yang memang udép gobnyan dalam penderitaan. Man la yarham la yurham. Nabi neupeugah neuyue meusayang-sayang, ngat geusayang tanyoe lé Allah. Cuma challenge nyoe treuk, meunyoe neukheun lé ureuëng droeneuh, Abiya, nyoe dub nyang meurumpok malam nyoe, nyoe pat kamoe jok, nyoe tanyoe neupuwoe jok keu awak nyoe. Berarti neupeuidin, péng nyan lôn pakai keu maulid. Meunyoe neupeugah, nyoe Abiya, nyoe jilée nyang kana, berarti ilikot nyoe akan kamoe peusapat. Neupulang bak lôn malam nyoe, jeuet hana jeuet ilée. Masa neutarget lé ureuëng droeneuh hai beuna meusaboh rumoh, walaupun semi permanen. Alhamdulillah. Lôn paksa hana syaram doa, tapi nyang lôn peugah nyoe kon keu saudara lôn mantong, saudara semuanya, innamal mu'minuna ikhwah, kita bersaudara. Ha, jadi nyoe tameubantu-bantu. Uroe nyoe hana rumoh gob, singoh hana rumoh tanyoe. Oh, rumoh tanyoe ka beutôi, bunoe inoe bak tanyoe na gempa kan. Mandum payah treun ngon gula rumoh beutôi. Nyang na, na rumoh beutôi nyoe na lam parinyueng. Iya, teungku, watée ka gempa ka ya. Nyang ka meudoa, "Ya Allah, teungku bèk lé meuninggai. Ya Allah, bèk rubah, ya Allah, bèk pulang, ya Allah, bèk pulang." Meuleumah ya tu. Ha, nyan beutanda geutanyoe takot. Teutapi 'oh watée ka gadôh bala nyan ka lagée biasa lom, meunan geupeugah lam Quran. "Wa idza massal insana dzarru da'ana li jambihi au qa'idan au qa'iman." 'Oh watée kubi bala geupeugah lé Allah keu manusia, nyan imeudoa bak lôn ibeudôh-beudôh duek. Nyan watée gempa bunoe, ureuëng teungoh geutinggong geumeureuti. Keuneuk jak hanjeuet geujak kadang beurat gempa. Tapi 'oh watée gempa ka hana lé, "Falamma kasyafna anhu dzurrah," kata Allah, manakala bala nyan ka kucabot, marru, ka peulikot lôn. 'Oh watée kupeuingat ka deungoe ngon thueng geupeugah lé Allah. Nyan keuh nyan akai manusia. Nyoe ka abéh baterai dah. Ha? Marru, mereka tidak peduli lagi dengan peringatan Allah. Semoga geutanyoe bèk rôh dalam bab nyan. Ka. Meunoe. Bèk putôh-putôh ni, kita tem bèk putôh-putôh. Putôh uroe itu. Ha, hana peue. Ha, kadang damé, kadang meujeuet-jeuet. Ha, berarti orang pakai putôh. Ha, ya, bak meunan-meunan. Bèk iteubiet ya, idgham bila ghunnah. Putra salah, bu gara-gara jauh bukan. Jadi, Islam nyang kana keunoe u nanggroe geutanyoe, meunyoe Aceh leubeh trép. Umu Islam di Aceh dalam sejarah meunyoe takalon awal mula datangnya Islam keudéh u Aceh bak thon 200 Hijriah, berarti bak abad kedua. Abad kedua Hijriah, bak thon 200, nyoe uroe nyoe thon Hijriah 1443, kan? Bak thon 200, ka trok Islam keudéh u Aceh, kon Islam phon trok. Bak thon 200 di Aceh kana masjid. Nyang meudawa keudéh u gampông, meunyoe gohlom tateupeue, teukeudi meunyoe tawoe u gampông, di daerah Indrapuri. Jameun geukheun Indrajaya. Nyan di Indrapuri na masjid jameun saboh dari kayèe. Seumeujid nyan memang watèe jameun-jameun gagah, 'oh watèe dudoe karena kayèe ka tuha na nyang ka patah. Tapi bak lét plang, bak lét plang masjid tertulis, Didirikan tahun 200 Hijriah. Berarti bak 200 Hijriah di Aceh ka teudong jeumaáh. Siapa yang membawa Islam keunoe nanggroe nyoe? Nyang meu-Islam keunoe u Asia adalah generasinya para sahabat. Bak masa sahabat-sahabat Nabi jak. Nyang peureulée geutanyoe, bukan? Pakon sampai ngon uroe nyoe Islam mantong na ureuëng peugah-peugah. Padahai di nanggroe nyang memang nanggroe menciptakan terciptanya, bertahannya Islam pada waktu itu karena orang-orang yang ada dalam negeri itu, sekarang banyak mereka sudah tidak paham lagi dengan Islam. Dah contoh, meunyoe teukeudi nyang neukalon, bèk lé neuganggu-ganggu. Ka keu lagèe na droe nyang pih teuganggu, teuleumpôi, iheng, bungéh. Jadi, lagèe contoh nanggroe Uzbekistan, Tajikistan. Nyan nanggroe Uzbekistan nyan daerah teuh gampông Imam Al-Bukhari. Imam Bukhari nyang rawi, nyang peurawi hadis, nyang geukheun dalam kitab kan, nyang geukheun kitab Sahih Bukhari. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, inan gampông geuh. Ratusan ribu hadis terkumpul dalam hafalan beliau dan geupeusapat bak saboh kitab. Pat gampông geuh? Uzbekistan, Tajikistan. Nyang taneuk peugah, jameun na tadeungoe lé geutanyoe ban jameun that. Bak saboh watèe-watèe nyan, gurèe-gurèe tanyoe, abu-abu, pimpinan pesantren, nyang na di Aceh, pernah berkeliling dunia. Watèe nyan jak meu'en, geupakat jak-jak lé presiden awai, yaitu almarhum, Allahummaghfir lahu, Teungku Haji Muhammad Soeharto. Na trok jak teungku Uzbekistan. Na teungoh ka keujadian Islam inan. Ureuëng han jeuet geuhafai Quran lé, ureuëng hana geudong baca Quran lé. Nyan inan gampông ureuëng peusapat hadis. Tapi Islam ka gadôh. Pajan gadôh Islam inan? Setelah negeri Uzbekistan, Tajikistan dipimpin oleh orang-orang Syiah. Nyang keujeuet bahaya Syiah, hana peue peugah hana bahaya. Syiah itu akan menghilangkan Al-Quran, dia tidak percaya dengan Al-Quran. Peugah barang kapeue dia. Awak Syiah nyan orang yang mengkafirkan para sahabat. Nyang selain daripada Syiah, nyang peukafé ma Nabi, yah Nabi, manduai. Ék keupeue ciri? Hana pat, hana pat pakai. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe, alhamdulillah. Di Aceh dan inoe di Indonesia, nyang na pengajian-pengajian meunoe teungku, na pesantren, na dayah. Bahkan meunyoe inoe Pulo Jawa ubé raya dayah. Ureuëng Jawa jak beuet keudéh u Aceh, ureuëng Aceh lé nyoe jak beuet keunoe u Jawa, ka meutuka-tuka iéleumé, ka meutuka-tuka generasi. Yang ingin kita tanyakan, kenapa putra alasan Islam sampai dengan sekarang masih bertahan? Adak ban barangkaban, mantong na ureuëng peugah nyang sebenarnya. Artinya, semenurut masa lagée nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, na teupeue rahasia keuseulamatan Islam nyoe? Bil ilmi hayatul Islam. Nek geutanyoe geuamalkan ata nyoe. Bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu agama Islam ini akan berkembang. Maka geubeudôh nek geutanyoe, geuilah daya, geujak koh peureudée trieng, geukoh kayée, geuplah ngon geugajoe bata, geupeudong daya, ureuëng geupeubeuet. Nyang tanyoe hana tiep beuet gadôh aju bacut-bacut dulu. Mana ureuëng tanyong, nyoe lagée nyoe biya tabeuet bak api meusaji sama phala, boh pané sama. Tanyoe lam ujeuen tajak awaknyan idéh rumoh jroh. Phala meureumpok sadub ha nunggu. Mi habéh baterai ataupun han sép paket habéh laju. Jeuet simak bak beuet. Tabeuet bak api jeuet, jeuet. Na sah iéleumé sah. Na neupeuidin, na biya tapeuidin. Meunyo hana tapeuidin, hana tapeuduek api. Dan ureuëng droen pih na neupeudeb, alhamdulillah. Ka tapeugét media nyoe untuk menyampaikan agama ubé-ubé mampu geutanyoe. Artinya, belalah agamamu semampu geutanyoe. Peue treuk nyang mampu geutanyoe. Tanyoe na péng, bela agama ngon péng. Tanyoe na ileumèe, bela agama ngon ileumèe. Tanyoe na teunaga, bela agama ngon teunaga. Tanyoe na pikeran, bela agama deungon pikeran. Tanyoe hana sapeue na, bela agama deungon keumaslahatan. Bèk peugah dawa. Sapeue tan tanyoe sidroe teuh. Nyan pih hana sapeue na, nyan beuna dum ho tanyoe. Jak ju ho nyang mungken, nyang penting buroh tanyoe ureueng peutimang agama. Nek tanyoe geucok keusimpulan, geupeudong lah dayah, artinya geupeudong zawiyah. Nyan dayah dari Beurojéh, nyang dayah tuha jameun dayah Abu Syik Tanoh Abée. Dan na dayah Abu Syik Awe Geutah. Nyang Beurojéh-Beurojéh awai-awai that na, ureueng-ureueng awai. Gohlom trok Beulanda watèe nyan. Dudoe dikalon lé Beulanda bermasalah rupanya awak Aceh nyan. Dan ka tercium pada pendengaran dunia, Aceh sudah ada gelar yang sangat dahsyat, yang menggelegar, menggentarkan seantero dunia. Pada waktu itu, Aceh diberi gelar Serambi Mekah. Meulimpah sakét até Beulanda. Ibeudôh lé Beulanda di antara Yahudi nyang beurani datang u Aceh, Beulanda. Beulanda nyan tho, kafé Yahudi, kon kafé pura-pura Beulanda. Yahudi. Tolen Yahudi jih. Peucahan Yahudi, kon awak Israel tok Yahudi. Nyai Beulanda nyan Yahudi cit. Ha, teuma laén nèk ita ka. Jén saboh abeuk. Beda bajèe. Até meurumpok ngon ureueng madui cegah. Ibeudôh Beulanda itamong keunoe. Tujuan peue? Ijak prang. Ineuk cok bumoe Aceh watèe nyan? Kon. Meunyo awaknyan ineuk cok bumoe Aceh, ka lheueh icok 300 thon gohlom habéh icok. Kon, kon nyan icok bu. Donya, alam nyang na di Aceh tidak akan pernah bertahan kalau seandainya ureueng Aceh hana geupeutheun Islam. Dan lé Beulanda ijak u Aceh kon ijak reuloh nanggroe, tapi ijak reuloh Islam. 300 thon muprang teungku kon cék prang. Neuci buka buku sejarah. Pat nanggroe nyang muprang 300 thon lam donya nyoe, tok saboh nanggroe Aceh. Meuinoe di Indonesia, hai ka bacut-bacut saho. Na nyang mantong, na nyang hana lé. Hai prang-prang laju. Gaba nyan. Tapi nyang kubé buet, ya cék. Trok bak tingkat Beulanda, jih nyang peunteng agama bèk udép. Ipinah ureueng sidroe-droe jih. Cut Nyak Dhien nyoe ho ya bah. Pakon sakét até. Watèe dudoe Cut Nyak Dhien di gobnyan han jeuet keu muprang lé, geubeudôh geuseumeubeuet. Roh mantong na teunaga geuphot peudeueng geulawan Beulanda. Watèe gobnyan mata ka seupôt geupeusapat ureueng geupeubeuet. Han jeuet keu buet ikira lé Beulanda, ipeue mantong ipeuglung. Beulanda watèe di Aceh Beurojéh, ijih nyang diprang agama. Karena ikalon hana habéh-habéh han talo-talo ureueng Aceh, icok sunok ho geuronyoe dalam sejarah, ikirém keudéh u Meukah, imeunyamar nyoe ureueng Islam, tapi jih kafé tolen, iapai Quran, iapai hadis, ibeuet kitab, 16 thon. Sunok ho geuronyoe ijak beuet. Idroe barô 3 buleuen ka pakat piôh. Sunok ho geuronyoe kafé. Untuk dineuk panco Islam di Aceh 16 thon. Jih meunyamar lagèe ureueng Islam. Lheueh diapai Quran, iwoe u nanggroe. Termasuk jenderal kehormatan yang terhormat yang dikirim dengan gelar khusus. Hai droe keunoe ibalek nan na di Teungku Muhammad Abdul. Ha, nyoe keudéh. Iteumeubeuet. Idong imum. Ibaca khutubah. Quran ka abéh iapai. Nyan kitab saboh-saboh icok, icok ipinah. Watèe ureueng geuwoe di Meukah geupuwoe kitab, isortir lé jih nyang kira-kira na kitab membahayakan pergerakan kafé Beulanda nyang na di Aceh, nyang kitab nyan icabot dipeugah kitab sesat. Itu nyan ban dipeugadôh agama. Mereka hanya membunuh para alim ulama. Tujuan agama meugadôh. Nyang keujeuet wajar teungku tanyoe Aceh teududoe meuseuk kapeue teuh. Teudut-dut geutanyoe ureueng Aceh, teubangai-bangai ngeut. 300 thon geumuprang pajan geureumpok beuet. Tapi geureumpok seumeubeuet gula uteuen geupeugah beuet. Nyan ban bak geujaga Islam. Itanyoe dubnoe nikmat geujok lé Allah, mantong tamaalasan hana tem jak beuet. Bagaimana kita membuktikan di hadapan Allah nanti kita sayang kepada agama, sayang kepada Nabi? Neujak beuet cara meutuah. Neubeuet, neubeuet. Nyoe lagée malam nyoe ramé, bék lagée kudeungoe bunoe 30 droe. Malam nyoe bukon lhée bukon lé. Hai malam nyoe bian jak droe ka jeuet, meunyoe ramé bunoe teutabeh hana kuwoe lé. Cok gampông-gampông deh kawan nyoe. Nyang tujuan geutanyoe beuna tabeuet. Masa Belanda teungoh hana iteuk seumeujid. Bahkan ipeugah seumeujid lé Belanda. Karena tujuan mereka ingin merubah kriteria cara berpikir, pola pikir ureuëng Aceh. Ini ubah, ini peugah misionaris di Aceh. Islam moderat ini peugah. Islam lagée Islam, tapi pangkai hana ibi teupeu, hana ijok pangkai Islam. Ini poh Islam ngon ureuëng Islam. Ijma ulama teuka. Nyang ipeugét prang lé Belanda nyan hana prang lé teubi nyan, nyang di lanya ureuëng keu lé buet hana ireubot timbak di upo. 300 thon kemudian trok Jepang. Ipura-pura prang Belanda, talo Belanda iwoe u gampông, beudôh nè tanyoe geugabong ngon Jepang. 3 thon siteungoh ijajah lé Jepang, leubeh keujam daripada 300 thon ijajah lé Belanda. Watée ijajah lé Belanda membabi buta. Watée ijajah lé Jepang membabi buta. Bulan Jepang nyan kafé tu. Kafé teuma meudawa uroe jih. Hana agama jih. Nyan itimbak ureuëng kalang keu meuseujid. Nyoe ureuëng teungoh buet lagée nyan itimbak Jepang. Jipoh ureuëng Aceh karakter se-dahsyat-dahsyatnya. Teungku Chik di Cot Plieng, di Bayu. Abu Chik di Cot Plieng. Nyan itimbak lam meuseujid teungoh geuseumayang. Belanda hana ipeugah lagu meunan. Nyang taneuk peugah kafé sama mandum. Abéh prang ngon Jepang, hana treb memang, 3 thon siteungoh sagai prang ngon Jepang geupeugah. Leubeh kureueng. Na siat ka merdeka. Lheueh merdeka na beureh. Ka di ITI, ka Diponegoro. Dudoe ka meusambong ngon prang laén. Baroesa ka damé, ka abéh prang. Gohlom, ada peperangan yang paling dahsyat dan lebih ngeri, lebih kejam, lebih banyak membunuh, bahkan tak pandang siapa dia. Dia tidak melihat musuh itu daripada kelompok mana. Semua tingkat kemanusiaan korban akan dihancurkan dengan ganasnya peperangan setelah perdamaian. Prang peue? Nyoe ban prang nyoe. Nyoe HP nyoe senjata paling canggih yang dicipta lé ureuëng kafé. Mai droeneuh biya na goe HP nyang mandua boh HP droeneuh, ilôn keuneuk peugét senjata bunuh diri. Lôn ubah. Ubé até lôn ubah. Lôn pakai HP nyoe untuk seumeubeuet-seumeubeuet keu tapeugah-peugah. Ata jih peugét, tabloe lé geutanyoe péng tanyoe. Óh lheueh nyan lheueh tabloe hana pulsa hana udeb, boh pulsa ata jih lom. Óh lheueh nyan lheueh hana pulsa hana mampu buka karena hana program. Program jih peugét buka lom. Cok program nyan jok keu aneuk geutanyoe. Uroe nyoe aneuk geutanyoe dicrueb dikeue HP. Generasi geutanyoe akan hancô cara droe. Nyan aneuk miet nyang ka korban game lawét nyoe na nyang ka stres. Mereka tidak mau berperang dengan senjata karena risikonya besar. Muprang ngon budé, biaya habéh, salah-salah gadôh nyawa. Meunyoe ngon nyoe prang tu, sapeue tan habéh, nyang na jih laba. Nyoe inoe bak media nyoe jih dia menyerang ekonomi. Hancô ekonomi geutanyoe uroe nyoe ngon alat nyoe. Mereka mempromosikan segala bentuk perdagangan. Di sinan dipancô ureuëng. Dikirim dengan bermacam media, bermacam-macam masalah, dan di sinan ditawarkan dengan bermacam-macam program. Geutanyoe hanyut dengan program yang ada, sehingga geutanyoe uroe nyoe menjadi manusia korban ala internet, korban media. Quran buah nama buat lé uroe nyoe, kaman api, api nyang na program Quran. Na pahala teuh tamat api nyang na program Quran di dalam, nyang di samping Quran na program laén lom. Program lawan Quran mah. Na program Al-Quranul Karim. Sampéng nyan, na program untuk lawan asoe Quran. Hai program peue? Program macam-macam tu nyang geutantang dalam Al-Quran. Uroe nyoe tanyoe ka meulawa-lawa. Lam apé nyoe na agama, lam apé nyoe na donya yang dapat menghancurkan agama. Hana lé ureuëng mat Quran uroe nyoe. Maka akuilah kita sekarang sudah gagal dalam pergerakan. Masa Nabi ka lheueh geudakwah, aman tentram sampai dengan masa para sahabat dan para tabi' tabi'in dan sampai, sampai, sampai dengan hari-hari selanjutnya. Uroe nyoe na meumiet-miet bacut-bacut sapan. Meunyoe bit sayang neuh keu agama nunggu, adak ban barangkaban bèk neupré bak beuet aneuk nyang ikat u dayah. Han jeuet tapeugah tanyoe sayang keu agama, meunyoe aneuk tanyoe hana tajok ileumèe agama. Masalah neujak jok sikula hana masalah, nyang penting ilmu fardhu ain agama beuna ilèe. Nyoe bèk gadôh dong peusalah-peusalah. Dalam Islam nyoe mandum penting, ureuëng kaya penting, ureuëng jak sikula penting, ureuëng jak beuet penting, ureuëng hana sempurna penting, mandum nunggu penting. Bak masa Nabi, pajan Nabi nyang ka geupeubeda? Hana kulét nyang beda di mata Rasulullah. Semua suku, bahasa bersatu dalam kalimah, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Maka bèk salah-salah tatangani, hase. Hase tapeugah agama nyoe sidroe teuh. Geutanyoe nyang kaya bantu agama ngon péng, lagèe geubantu lé Saidina Utsman jameun. Saidina Ali hana kaya neuh. Saidina Ali ureuëng gasien. Tapi Saidina Ali adalah sangat tulus dengan agama Allah. Saidina Ali sangat sayang kepada Rasulullah, sehingga di saat ureuëng laén hana siap tidur di tempatnya Rasulullah, bak malam Nabi neuteubiet, karena sejarah nyang ineuk tak Nabi dudoe ngon Ali hana jadeh. Peue neupeugah lé Saidina Ali, "Ya Rasul, biar lôn nyang éh bak teumpat éh droe. Meunyoe andai kata Yahudi Meukah nyan dimeurusan, bah dimeurusan ngon lôn." Gobnyan siap korban. Saidina Ali gobnyan hana teupeu na, kaya na hana. Ha, bahkan putra na ni, peue laén pih hana. Tapi Saidina Ali tunduk dan patuh. Makanya Nabi neupeugah, "Ali itu karamallahu wajhah," karena memang hana pernah geuseumah padub. Dan Ali itu adalah peue nan geukheun miftahuha. Ali pintunya ilmu. Kenapa? Beliau itu tidak tahu-menahu dengan kesalahan. Abu Bakar, Abu Bakar orang pandai, bijaksana Abu Bakar. Meunyoe kaya geuh kon pura-pura kaya Abu Bakar. Dubna kaya Abu Bakar, seupeurlhèe tanoh Meukah ata gobnyan. Nyang laén bak nyan ata Siti Khadijah. Meunyoe nyang inong Siti Khadijah, peurumoh Rasulullah, meunyoe nyang agam nyang kaya Abu Bakar. Tapi watèe treun peurintah Allah untuk bantu agama deungon harta, Abu Bakar hana geukeubah sapeue, nyang na geukeubah bajèe bak badan. Geutanyong lé Nabi, "Peue teuma neukeubah keu keuluwarga?" Abu Bakar menjawab, "Aku tinggalkan bersamaku Allah dan Rasul-Nya. Untuk keluargamu, aku tinggalkan bagi anakku dan keluargaku Allah dan Rasul-Nya." Peue teuma pusaka droeneuh Abu Bakar keu aneuk neuh? Pusaka lôn keu aneuk lôn, lôn jok Allah. Meunyoe itanyong lé aneuk lôn, "Hai ayah, droeneuh hana lé lam donya nyoe, peue teuma neukeubah keu lôn?" Nyan, kukeubah donya gadôh, kukeubah Allah keu kah ngon Rasul Allah. Meunyoe nyan kacok kajaga aneuk meutuwah, kah seulamat sampoe trok uroe kiamat dan di donya teuh. Mandum geujok Teungku hana teugangkhan. Na gasien keu Abu Bakar. Meunyoe gasien hana geureupok duek khalifah. Nyoe tanyoe ka jiôh that hana paham teuh tanyoe. Sehingga geutanyoe uroe nyoe ka yo-yo galak deungon udeb dunia. Kenapa? Syaitan telah terlalu jauh masuk dalam kehidupan geutanyoe. Nafsu telah memperbudak kehidupan geutanyoe. Sehingga geutanyoe uroe nyoe carut-marut kehidupan teuh. Susah that tanyoe ureuëng Islam lagée nyoe nan tukon. Neukira lagée nyoe kafé na yoi keu ureuëng Islam. Meusaboh nanggroe Islam na yoi. Beurangkapat jak teumasok bak geutanyoe. Ibai peugah Islam. Udeb ideh kot. Ureuëng Islam uroe nyoe karena itu peue lé kafé, orang Islam sekarang bodoh. Jak sikula panyang-panyang, kesimpulan hana. Ureuëng jak beuet pih cukup manyang-manyang, kehidupan pih hana perubahan. Padahai kunci sukses dalam dunia cuma empat macam. Satu negara akan maju dan ditakuti dunia kalau di negara itu, artinya negara yang mendaulat, negara yang punya sultan yang adil, ulama yang mengajar, orang kaya yang pemurah, orang miskin yang tabah. Doa, selalu berdoa. Beribadah dan beribadah. Kong nanggroe ngon peuet boh unsur nyoe. Uroe nyoe syedara meutuwah, ban peuet nyan gagal tersalurkan dalam kehidupan semua elemen yang ada dalam dunia. Pemerintah gagal memahami agama, lé ulama gagal menyampaikan ilmu, orang kaya tak tahu menahu untuk mempergunakan harta, lé ureuëng nyang gasien uroe nyoe ka han geutem lé saba. Meudawa teuh. Hancurlah semuanya. Man kiban cara takembalikan pada format ulang? Maka kalau kita ingin kembali kepada format awal, hanya dengan cara beginilah kita akan mampu mempertahankan Islam yang na dalam kehidupan geutanyoe. Ngon tajak beuet, walaupun han item jeuet teuh. Walaupun tanyoe lheueh tabeuet hana tanoh, lheueh tabeuet tanyoe lagée soe teuh. Neujak aju ilée. Nyan ngon tajak-jak beuet nyoe, insya Allah akan geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Lé kafé uroe nyoe ka trok bak tingkat jijajah ekonomi. Geutanyoe teungoh taseumiké pat tamita ki, pat tabuka kios. Ya Allah. Tajak keudéh u, tajak di gampông dan na lapak-lapak croh bada abéh. Igab kai peugöt beulangong croh bada. Geutanyoe pat croh tampat. Ureuëng Islam ketinggalan, bukan satu langkah. Ratusan puluhan langkah kita telah gagal. Ipeusibok tanyoe teungku ibu paké tapi keudroe-droe teuh. Peugöt meunoe, peugöt meudéh, peulaku meunoe, peulaku meudéh, nyan sibok. Awaknyan peulaku laju. Nyoe uroe nyoe ka trok target. Ka trok ni. Mereka telah berkuasa. Kenapa mereka bisa berkuasa? Karena kompak. Untuk pakat reuh Islam awaknyan sepakat. Hana le péng kafé, le péng ureuëng Islam. Nyoe ureuëng droe na péng 100 juta sapo lé toke-toke sajan. Lam ATM paléng kureueng 200 juta na péng sajan. Mai awaknyan kon dub nan cit. Tapi awaknyan di saat dipeugöt pergerakan bak saboh teumpat, siap lagée geupeugah lam Quran. Allah geubuka rahsia sukses kafé. Nan tukang sukses awaknyan. Seubeutôi jih nyan rahsia geutanyoe. Awaknyan ilong, Allah Taala geubuka rahsia. Mereka itu bersembunyi dengan programnya. Allah geuneuk jaga agama geubuka rahsia lam Quran. Peue geupeugah lé Allah? "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Jangan pernah kalian menyangka kafir-kafir itu dia itu pemurah, peduli. Karena lagée kelompok nyang na kelompok dunia, tim bantuan dunia, WHO, UNICEF, peue peugah buih. Ka suruh perlindungan nyoe, perlindungan jih, putra kai peugah, peue nyoe nyan, kon cara meutuah. Mereka punya uang, mereka berani mengumpulkan uang, patungan, lagée geutanyoe patungan malam nyoe. Nyoe dai nyoe peugah program wai meutiep-tiep péng. Na goe tangieng bak gereja. Bak gereja, teungku nyan awak Kristen. Nyan awak nyang diuku nyan bak gereja. Ipareksa keukayaan. Geutanyoe, lé pengurus-pengurus gereja. Kah putra gereja. Pulan, padum keukayaan kah lam sibuleuen. Lam 3 minggu kah padum omset kah? Lôn na keukayaan 2 juta. 200 ribée kah, beuh? Minggu nyoe 200 ribée meuhana bèk kajak lé keunoe. Ijok idong. Idanya bak ka tapatok seudeukah ka dawa. Apa campat? Tah na jak lé, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh, ka lagèe nyoe, ka lagèe jih. Bèk lah, coba pahami. Neupeugah lé Allah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Mereka itu patungan, melepaskan harta yang telah mereka dapati. Soe bri péng keu awaknyan, soe bri harta keu awaknyan. Allah, lheueh iceurumpok lé awaknyan nan taho imé, ladôm ibagi-bagi. Ha, na lah bantuan sosial lagèe baroesa kan, na bantuan dari tahun nyoe, na bantuan dari hantu jih tu. Ha, na dari tahun pluek nyoe, na dari tahun pluek hantu jih tu. Hana meudutoe-dutoe pih bantu tu. Tapeugah lagèe geutanyoe memang bèrèh awaknyan. Hai peue han bèrèh memang ata geutanyoe sajan jih. Hancur-hancuran dipeugah. Putra tujuan, yusadduna an sabilillah. Mereka memberi bantuan sedikit, apa yang mereka lakukan? Seberapa lama kita tidak normal dalam beribadah? Peue peugah pam, peue peugah macam. Mah jadi peugah payang-payang ka gong geurumpa. Kan iya ku kata nyan, ku awak nyoe mai pai dayah hana soe tanggung jaweueb, nyan ureueng droe hana salah. Nyan meuntém woe keudeh. Kiban kejadian. Apa yang sudah terjadi? Ini memang kehendak Allah. Nyoe kan fitnah. Kita sadar, sadar dirilah. Maka jawaban nyang tepat bak malam nyoe, kita tidak menyalahkan mereka. Bék tapeusalah kafé, teungku, kafé ban lahé bak ma meunan akai, peue tapeusalah lom. Allah geupeugah, na tateupat di gata, hai hamba lôn, awaknyan tiga ék dipeugadôh, ék dipeugadôh aturan nyang na bak ureuëng gata, bak gata hamba-hamba lôn nyan, aturan Allah, aturan lôn ngon aturan Rasul lôn uroe nyoe ka gadôh dalam kehidupan awak droe. Na kateu'oh cara awaknyan? Awaknyan kompak. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a," peurintah Allah bak geutanyoe. Awaknyan ata hana beurlaku, tapi awaknyan icok. Peurintah nyan keu geutanyoe, geutanyoe han teuntée. Meunyoe malam nyoe droeneuh na péng cara meutuah, le péng sajan neuh. Ci meutiek-tiek malam nyoe ubé-bé ék. Nyan ata nyan keu droe watée keu uroe kiamat. Lôn kujak malam nyoe keunoe kujak gotong royong bak péng droeneuh. Kujak peuseulamat, sabab kon kulakée keu pribadi. Maka pribadi pih sah kulakée. Ma peugah lakée biya hana peureulée. Kan jih lôn kukheun bak ureuëng droeneuh, hai teugaga kujak ni péng di utara puang kuawoe yue deh. Meusti pura-pura meunan. Meunyoe bit kulakée bit-bit neujok. Trép-trép sigoe meureumpok. Teukeudi na péng sajan na biya pun juta meudua bi kubi. Pajan woe. Bék keu pribadi. Tapi bék sigoe rot han lheueh. Nyoe meulasah nyoe lheueh, pakon lheueh, kon kareuna patungan. Nyoe beu-udeb dalam udeb tanyoe. Peugah, nyoe pat bak lôn sijuta. Ya Allah, taniet lam até. Nyoe harta titipan Droeneuh bak lôn, ya Allah. Ka kupulang keu Droeneuh, keu agama Droeneuh. Man óh watée geukheun keu agama, meunyoe neujok bak lôn, kucok péng nyan, kuwak peugét rumoh awak nyoe. Kupeue kupeugét rumoh awak nyoe, bék teujadi keujahatan. Artinya, kita tidak bisa menjamin. Tapi orang miskin di saat tidak punya harapan, mereka akan menghalalkan segala cara. Nyoe bukon. Hai tanyoe ureuëng gasien, beutôi gasien, ureuëng ngieng tan. Sapeue teutan na, deuk ka deuk-deuk troe, aneuk deuk i rumoh, peurumoh sakét, péng tan meusiribée, nyan putra nyang na bak mata teuh haleue mandum, trok bak kulét meuruwa teutem pluek. Pakon? Peureulée neuk bloe ubat keu peurumoh, neuk bloe breueh keu aneuk. Haleue jeuet. Dan nyoe tawök lôn lakée péng bak ureuëng droeneuh, bék sampai trok awak nyoe jak peugét rumoh syara di gampông. Ahsin ilan nas tas'ad qulubahum. Kunci mendapati hati manusia, sering-seringlah kamu berbuat kebaikan kepada dia, kamu akan mendapati hatinya. Kan nyan Nabi neupeugah, meunyoe kafé sering dibantu ureuëng Islam, nyang ureuëng Islam nyan geumeungon ngon kafé. Keu leubu meuiteubiet teunari, ikei hana syara ma ku laén, nyang keu jih nyang syara ku uroe nyoe. Sabab até deuk uroe nyan aneuk kuplueng rumoh sakét hana péng meusiribée jih tukang bayeue. Geumeuseutia ngon kafé nyan euntak ngon ureuëng. Dan jih na program ladôm sibrok ju akai. Uroe nyoe ipeugét rumoh geuh. Ijak buleuen ukeue ilakée aneuk ipeusikula. Man aneuk ureuëng Islam ipeusikula lé kafé, óh watée tamat sikula keupeue jeuet aneuk meutuwah nyan. Peugah teuk itanyoe jih ka meubalek akidah, itanyoe pih hana teupeubeuet. Nyoe ci neucép-cép biru. Nyoe ata nyang ka lheueh tabeuet peunukeue. Makanya lé ureuëng-ureuëng awai geumeuseuleurah syara meutuwah. Bék ya, na hana gasien ureuëng meuseudeukah. Nabi geumeusumpah, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, orang yang bersedekah itu tak akan pernah papa selama-lamanya. Nabi geumeusumpah han gasien ureuëng meuseudeukah. Itanyoe ya teuka meuseudeukah. Beudin kana nabi laén deungon sajan. Soe nan lé nabi droeneuh nyan? Kadang-kadang nabi baru tameurumpok lam jurông nyan. Béklah tingkat nyan syara meutuwah. Memang lam até teuh hana lagée meunan, perbuatan geutanyoe ka lagée nyan. Itu kesalahan. Lôn kon kupeugah keu droeneuh tok beuh, keu droe lôn lagée nyoe cit. Teukeudi neungieng singoh lôn ka meulaén ka kon lagée kupeugah nyoe, neutegur lôn. Meunyoe hana neutegur droeneuh salah, berarti hana sayang neuh keu lôn. Ilôn lôn peugah lagée nyoe sayang lôn keu droeneuh, bék teupéh-teupéh até neuh syara meutuwah. Bék beungéh-beungéh neuh keu lôn. Lôn hana kujak meumusoh ngon droeneuh, hana kumita paké ngon droeneuh malam nyoe. Musoh droeneuh kon lôn tieb malam lôn peugah. Musoh droeneuh kon lôn, musoh lôn kon droeneuh. Soe di musoh tanyoe? Musoh tanyoe kafé, musoh geutanyoe adalah iblis, musoh geutanyoe asyaddu a'daukum nafsukum. Musuh terbesar kon kafé. Musuh terbesar bukan syaitan, tapi musuh terbesar dalam kehidupan geutanyoe nyang Nabi peugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesarmu adalah nafsumu. Gara-gara nafsu keuneuk buet item tueng iblis. Gara-gara nafsu keu leumbot item teurimong ka kafé. Bak hawa péng leubeh dari kafé, meungon ureuëng kafé. Iyue lé nafsu. Nyan masalah. Roh takeubah Allah demi harta dan keluarga karena pengaruh nafsu. Maka nyoe bak malam nyoe sebagai, oh, ka na bodoh. Kesimpulan. Nyoe seubeutôi jih pelajaran jih na lapan macam, na lapan boh, tapi nyoe saboh. Dalam kitab Ayyuhal Walad, daripada Imam Al-Ghazali, ada satu kisah unik pada tempo dulu yang diangkat sebagai, yang diangkat oleh Imam Al-Ghazali bagi para pencinta syurga dan yang kepingin melepaskan diri daripada neraka dan ingin bebas daripada fitnah dunia. Ada seorang daripada kalangan para tabi'in tempo dulu. Beliau adalah pahlawan yang hebat yang telah banyak menyelamatkan kaedah-kaedah agama sebagaimana yang telah dipesan oleh Rasulullah. Dilée syara meutuah nyoe gobnyan leubeh awai bak Imam Al-Ghazali. Termasuk idolanya Imam Al-Ghazali adalah beliau. Namanya siapa? Hatim. Hatim Asam. Ataupun na ureuëng baca Hatim Hasim. Gobnyan tinggai di nanggroe Irak. Artinya gobnyan gunane berkediaman geuwéh-wéh, sampai ngon lewat usia, biar bukan usia muda ni di nanggroe Balkha, Irak. Di Irak na sidroe aulia Allah, ulama besar, namanya Syaqiq Balkhi. Syaqiq Balkhi keu Hatim geuanggap sahabat, tapi lé Hatim geuanggap bagi Syaqiq Balkhi adalah gurée. Dubna treb Hatim tinggai sapat dengan Syaqiq Balkhi, beliau lama tinggal bersama dengan Syaqiq Balkhi selama 36 tahun. Nang duek treb gak beuet 36 thon. Nang ka jeuet bék, nyoe bék ukheun lam keudroe, barô 3 buleuen ka pakat piôh. Gobnyan 36 thon geuduek sapat dengan Syaqiq Balkhi. Beliau mengikuti pelajaran-pelajaran agama yang disampaikan oleh Syaqiq Balkhi. Daripada usia geujak beuet hai paleng kureueng ka 15 thon. Ma meunyoe 15 thon umu, 36 thon geujak beuet. Berarti óh watée ka trok bak 36 thon, geuhôi Hatim lé Syaqiq Balkhi geutanyoe. Ha. Boh peue ilée droe keu inoe, keu inoe hana kawoe-woe lé. Dubna treb ilée droe keu ka tinggai sajan lôn. Meugurée hana geuduek thon lé aneuk murit tinggai. Iya aneuk murit hana that tinggai. Kleb-kleb lé Hatim. Meunyoe hana salah lôn sang teungku, meunyoe bahasa tanyoe. Lôn na kuduek inoe sajan droeneuh, kuék beuet uroe malam, lôn simak kalam droeneuh paling sedikit selama 36 tahun. Teukeupak geuh Syaqiq Balkhi. Peue ka peugah? 36 thon ka ilôn kuduek sajan droe. 36 thon ka kajak beuet bak lôn kah? Ma pakon hana kawoe-woe lom? Hai, hana niwoe. Gohlom na peunutoh. Boh ka jeuet ti. Nyan 36 thon ka duek sajan lôn. Ma hasilu laka fiha. Peue atra nyang ka jeuet keu 36 thon kajak beuet? Geujaweueb lé Syaqiq, geujaweueb lé Hatim. Qala, menjawab ia, "Hasaltu samani fawaid minal ilmi." Hai na si teungku mubacut. Seulama 36 thon kuduek sajan droe, alhamdulillah. Le ileumèe nyang ka lôn rumpok bak droeneuh. Padum macam na ileumèe nyang ka teumé bak lôn 36 thon ka beuet. Hai na jeuet meulapan krek. Geutarék nafah panyang Syaqiq Balkhi. Hai 36 thon geupeubuet Quran, nam boh ayat jeuet, han meurijang jeuet. Lapan krek jeuet keu 36 thon ka pabéh umu nyoe. Mangke bang kupeugah mai lôn dok nan jeuet ku. Hai neupeugah kon le peue teuma ya, saya kusimak keu lapan peue ya. Nyan lapan peue boh ka jeuet teuh bèk tameudawa lé. Ma hasilu laka samani fawaid minal ilmi, wahya aku mendapati daripada 36 tahun itu selama aku duduk bersamamu, aku mendapati lapan faedah. Wahya aku merasa. Hai gurèe meutuwah, adak lapan krek, ilôn ka sép nyan keu pangkai keu udép lam donya nyoe bèk na deuh lôn. Ilôn meunyoe meunurot droe ku lapan krek nyan, nyan ka leubeh. Bak geukheun ka leubeh, lôn ka meumada ngon lapan krek nyan. Insya Allah dalam pikiran lôn, meunurot keuyakinan lôn, lapan krek nyang kuteurimong haba bak droeneuh, nyan ka seulamat lôn donya dan akhirat, insya Allah. Doa gurèe bak droeneuh keu lôn. Watèe geukheun lagèe meunan, hireuen geuh lom Syekh Balkhi, teutantang, boh ka jeuet teuh. Nyan lapan krek nyang jeuet keu nyan boh peue ka jipeugah siat. Ya, putra-putra nyang lapan nyan, mahia, apa lapan faedah itu? Geujaweueb, nyoe habéh tapeugah mandum nunggu bèk na ngieng talông lé tapi ngieng tajeuem nyan jak. Ha, nyoe saboh sagai tapeugah. Nyang peurtama, hai gurèe meutuwah, nyang peurtama lôn seulama 36 thôn kuék beuet bak droeneuh, lôn timang-timang, lôn ulang-ulang, lôn camci-camci, lôn bagi deungon akal pikeran lôn. Óh lheueh nyan lôn ék beuet lom, lôn deungoe lom haba droeneuh, lôn peukab-peukab deungon ata nyang neupeugah baroe, deungon ata neupeugah uroe nyoe. Lôn uroe nyoe lôn jok keusimpulan. Di antara naseuhat nyang lôn rumpok 36 thôn kuduek sajan droeneuh, nyan hana teuingat keu meukawen mu. Meukawen dan teuingat, meukat dan teuingat, mita péng hana teuingat, dah hana papa geuseuhat benda. Göt ulèe geuh benda. 36 thôn geuduek lam dayah gohlom ngon geuh. Ha, geujeuet bèk salah-salah dah teumiki. Ureueng jak beuet nyan ureueng ék duek lam dayah, teungku nyan manusia, manusia hayeue dah. Meunyoe ureueng ka ék geuduek lam dayah, nyan ka keunong geuh. Sabab ureueng nyang ka asé geumudép lam dayah nyan barang kapa udép geuh. Tapi meunyoe modern plueng-plueng lam dayah, sapa nyang taduek hana timang nyan? Modern tanyoe. Hai, tanyoe lalu ka modern plueng-plueng. Ha, beudôh beurangkat keunoe, inoe hana timang, idéh hana timang. Nyoe teuneuk woe keudéh gampông kan, neujak bak trôk, beutrôk bak gurèe na beuet jameun. Na lakèe meu'ah tajai tapeungeut keu. Nyoe neujak keunoe na lakèe idin tu. Meugeuteupeue dah. Na nyang neupeugah neujak keunan siat. Étna siat ka 17 thôn. Ka lhèe goe tuka ka leubeh. Meunoe. Nyang peurtama, hai gurèe meutuwah. Ha, nyoe keu geutanyoe, ha. Ha, nyoe peulajaran nyoe. Pakon Imam Al-Ghazali geubri naseuhat nyoe keupada murid. Nyoe kitab nyoe ubeut. Nyan, kitab. Hana ubé Quran juz amma. Ini adalah naseuhat, butir-butir naseuhat Imam Al-Ghazali keupada murid gobnyan watèe gobnyan ka teurakhir. Imam Ghazali teungoh sakét-sakét, na murid nyang khadam. Ha, teungoh geuurut-urut Imam Ghazali lé murid, hai biasa gurèe ngon murid geubri naseuhat. Geuhôi keu murid nyang teungoh khadam gobnyan, nyang teungoh meuduek-duek peungon-peungon gobnyan. Ya ayyuhal walad, ya waladi, wahai anakku. Imam Ghazali geuhôi keu aneuk murid, "Wahai anakku." Sama ngon aneuk droe geuh. Nyang keujeuet dekat. Jadi nyoe bahasa jih naseuhat ayah kepada anaknya. Geumé cerita nyoe karena penting. Hai geunaseuhat aneuk murid ngon naseuhat nyoe karena penting, geubri naseuhat. Lé aneuk murid geutuléh, uroe nyoe jeuet lah keu kitab nyoe. Ha? Nyoe butiran naseuhat Imam Al-Ghazali kepada muridnya yang selalu bersamanya. Yang pertama, naseuhat yang pertama, wahai Syakek, lôn rumpok bak droeneuh, nyoe uroe nyoe ka neutanyong ka lôn peugah. Lôn seulama 36 thôn kuat beuet na lapan boh keusimpulan nyang lôn rumpok. Nyang phôn, inni nazartu ilal khalqi. Aku melihat sepanjang hari, sepanjang malam, selama aku berada dalam dunia ini, selama lôn ka udép lam dunia, lôn uroe malam lôn perhatikan di ateueh manusia. Oh, nyoe. Neuterima, ya. Nyoe meuhana, hana paih neudeungoe kan? Hambo. Lôn uroe malam lôn peurati ureuëng lalu lalang dikeue mata lôn. Nyoe lagée geutanyoe tadi. Meurumpok ngon ureuëng nyoe, meurumpok ngon ureuëng jih. Lôn malam nyoe meurumpok ngon droeneuh. Malam singoh kadang meurumpok ngon ureuëng laén lom. Bak watée laén meurumpok ngon droeneuh lom. Dan droeneuh pih meurumpok sabe keu droe-droeneuh. Lé Hatim geupeurhatikan pergerakan manusia sambil memaknai kehidupan itu bagi dirinya. Wahai guru, aku selalu melihat Lôn duek dalam dayah nyoe, lôn perhatikan naseuhat droeneuh. Lôn kudeungoe haba droeneuh, lôn amalkan, lôn jak treun dalam gampông, lôn jak ngieng di ateueh haba droeneuh. Peue treuk nyang ka droeneuh kalon keupada makhluk. Fara'aitu lakum minhum mahbuban wa ma'syuqan yuhibbuhu wa ya'syaquhu. Aku melihat, memang nyang droeneuh peugah nyan ka beutôi deungoe. Peue treuk nyang beutôi, ureuëng-ureuëng nyang lôn rumpok dalam nanggroe nyoe, dalam dunia nyoe, mereka saling mencintai. Berbagi cerita, nyoe lagée geutanyoe malam nyoe. Nyoe geutanyoe teutap duek-duek ka peugah hai. Di meurumpok kiban keadaan nyoe. Ka treb hana meurumpok tuan, kiban meukat droeneuh. Hai na teuh beujeuet-beujeuet, kidroe kiban. Hai nyang teuh lah kamoe ka pakong thon. Dong na nyoe droe kuan teuh pangkai lé. Na sayang ka ikah keudroe keumiet hana payah bawa gampông. Kam lé le-le meunyoe bacut na. Tapi nyoe kubuta. Até ka peureulée nyoe kujok lom. Ikat nyan geunonton ata nyan. Udeb geutanyoe, haba ureuëng pergaulan manusia, lheueh geudeungoe haba gurée, langsong geujak praktek lam gampông. Geujak ngieng. Memang ada di antara orang-orang Islam itu, di antara mereka itu, mereka saling memberi kasih sayang. Wa ma'syuqan, dan saling merindui. Ha, tanyoe tinggai teukangon-kangon lah bahasa ureuëng nyoe. Ha, rindu-rindu bangon. Ha, watée rindu sangat nyan, ngon tapak jak. Ha, karena kangon meuteue, ka treb hana meurumpok. Memang na tanyan dan göt. Man nyang jeuet keu masalah putra. Meunoe nunggu. Wa ba'du dzalika mahbubi, ha, yusahibuhu ila mardil mauti. Wa ba'duhu yusahibuhu ila safril qabri. Hai Teungku meutuah, nyang ka kudeungoe ata droeneuh peugah, dan uroe nyoe ka kuyakin nyoe lagée nyan, karena ka sabe-sabe lôn ngieng. 36 thon lôn peulajari ata droeneuh peugah. Nyan awak nyang peugah saling mencintai. Nyoe tanyoe nyoe ngon mandum. Saboh pertemuan teuh, saboh majlis teuh, kita saling memberi kasih sayang, saling mencintai karena agama Allah. Itu yang terbaca, yang terungkapkan dengan lidah. Tapi Teungku, nyang kubé buet na nyang kon. Nyoe keuh nyang geupeugah nyang kon nyoe. Putra nyang droeneuh rumpok teuma. Lôn ngieng awak nyang peugah cinta-cinta nyan na, seuhidup seumati, seubulan seubuleuen dum. Ladôm ngon nyang ipeugah sayang that keu ngon nyan. Óh watée ngon ibrat sakét, na ijak 'et rumoh sakét. Geutanyoe ka meunan cit. Ka tadeungoe ngon keu brat sakét, ataupun ka trok ka jika brat sakét, ka parah sakét, nyan tabeudôh tak jingeueng. Ija nyan geunonton, nyan tageubeuet na. Aku melihat mereka, padahal mereka mengatakan sangat mencintai si populan. Tapi nyang hireuen lôn hai gurée meutuah, watée sakét na dak, barô trok ijak siat rumoh sakét, nyan iduek i sampéng, ibeudôh jak woe. Nyan ladôm. Nyang ladôm treuk, awak nyang peugah saling mencintai, dia bersahabat dengan orang yang dia cintai, dia temani perjalanan sahabatnya yang telah meninggal hingga sampai kepada pinggiran kuburan. Nyoe tanyoe sama cinta teuh mandum sabe keudroe-droe teuh. Tapi óh watée bak ujong teungku han saban. Nyoe ladôm geutanyoe. Nyoe ladôm geutanyoe. Na nyang tajak bak sakét tok, watée meuninggai hana tajak lé. Ladôm na tajak bak rumoh meuninggai. Tapi bak kuburan hana tatem jak lé. Nyan tateupeue padahai keuneuk lheueh tangieng tuboh jih. Tapi nyang keuh nan tok sayang, putra nyang ka leubeh that lam donya nyoe. Nyan peutanyaan phon. Ka, nyoe ka lheueh habéh, bacut treuk. Mantong ata peurtama. Summa yarji'u kulluhu wa yatrukuhu faridan wahidan. Watée ka meuninggai teungku nyang lôn kalon, nyan sidroe-droe gadôh ngon. Mereka kembali kepada kampung halamannya masing-masing, mereka kembali kepada rumahnya masing-masing, dan dia meninggalkan di tempat alam barzah, di alam perkuburan itu, dia meninggalkan saudara yang sangat dia cintai, yang sangat dia sayangi, wahidan, faridan wahidan. Itiek ngon lam kuburan sidroe tan ipeureumeun lé, ladôm meuijeungeuk han lam kubu. Nyoe keujadian nyoe akan teurulang bak geutanyoe beuh. Nyang ka jeuet bèk na habéh that ngon ureueng. Meunyoe meungon-meungon biet-biet lôn sabe lôn peugah, lôn kumeusyara ngon droen malam nyoe. Meunyoe droen nanti meusyara ngon lôn, ilôn kutem meusyara. Tapi bèk meusyara meunan-meunan ku. Ilôn nyang ka meusyara biet-biet. Dari udeb sampai ngon maté, dari maté sampai uroe kiamat. Meunyoe siap meungon, tameungon. Meungon inoe lam donya, beusiap beubagi ceurita. Óh watée maté, soe awai maté, beutatem meudoa keu nyang ka ureueng ka woe. Dan uroe kiamat, geutanyoe bék tampake uroe kiamat beujeuet keu persaudaraan, saling membela antar sesama geutanyoe. Nyoe lagée nyoe Teungku meusyara. Meunyoe hana bék, meunyoe meuturi uroe nyoe ngon lawét nyoe pake uroe kiamat, bék rôh lôn, ku ilong udeb. Masalah meulimpah jai, hai meupeuglah bi, bék tamah-tamah. Óh lheueh nyan, man kiban neucok keusimpulan lé droeneuh geutanyong lé gurée. Nyang droeneuh teungieng ureuëng trok bak kubu itiek ngon inan ibeudôh ya woe. Han ipreh meusijeuem na meudeh keu iduek siat. Ibaca seulaweuet-seulaweuet, ibaca Yasin-Yasin meusigoe trok. Tapi han item nyoe, nyoe. Man droeneuh kiban neucok keusimpulan. Geukheun lé Hatim, "Fatafakkartu wa qultu," aku berpikir dan aku mengambil kesimpulan. Afdalul mahbub, afdalu mahbubil mar'i ma yadkhulu ma'ahu fi qabrihi wa yu'nisuhu fihi. Aku pada hari ini memilih, putra memilih yang paling afdal cinta adalah kita mencintai sesuatu sehebat-hebat, sebagus-bagus cinta seorang manusia adalah cinta yang dia bisa bawa di dalam alam perkuburannya dan dia bisa menemani dirinya di dalam masa pembaringannya. Lôn uroe nyoe kucok keusimpulan, berarti ngon paling seutia adalah nyang jeuet tapeutamong lam kubu. Sabab lam kubu sidroe teutinggai. Maka ilôn uroe nyoe ka lôn piléh, lôn akan lôn cok persahabatan nyang bisa lôn ajak sampai trok dalam kuburan. Dan óh watée trok dalam kuburan, lôn kareuna sidroe hana ngon, wa yu'nisu, supaya ngon nyang lôn ba dalam kuburan nyan, dia mau menerima saya sebagai teman dan mau memberikan hiburan kepada lôn. Lôn gundah dalam kuburan, nyan ngon nyan beujeuet keu hiburan. Man putra teuma ngon nyan ka neureumpok geutanyoe. Ka ku, nyoe ka kuteumé. Ka neutanyong, ka lôn teumé, ka lôn jaweueb. Putra ngon nyan, "Fama wajadtuhu illa al-a'malis shalihah." Yang aku dapati sekarang, teman yang paling indah adalah amal yang saleh. Hanya teman itulah yang bisa menemani kita di alam barzakh. Dan itulah janji Allah dalam Al-Quran. "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Bit-bit geujak beuet teungku na keusimpulan. Kon lagée tanyoe lheueh geujak beuet meukeuleuh. Ikat nyan geucok keusimpulan. Lôn ngon nyang kubé buet lôn akui ngon nyang seujati nyang bisa menemani lôn seuteulah keumatian. Apa teman itu? Siapa teman itu? Geutanyong lé Syakik Balkhi. Amal yang saleh. Fa akhadtuhu mahbuban. Maka mulai sekarang aku mencintai saudaraku itu. Aku mencintai amal itu karena dialah yang menemaniku. Litakuna sirajan fi qabri, supaya ada lampu di dalam kuburanku dan ada hiburan di dalam kuburanku, dan di sana aku tidak tertinggal dalam keadaan sendiri. Maka ini adalah satu di antara delapan nasihat daripada Hatim. Kerjakan sesuatu syara meutuwah nyang jeuet tapuwoe dalam alam barzakh. Hék that teungku tamita péng lam donya nyoe. Bék neukeubah péng inoe donya beuh. Meunyoe lheueh tapeusapat neujak jok keu gob bék, ka jeuet na woe gampông teuh. Lheueh tapeusapat uroe-uroe malam, óh watée ka göt meusapat jok keu ureuëng laén nyoe keudéh. Nyoe keuh nyoe buet nyang cukup gura. Peusapat tula calo tamita uroe malam, watée ka göt jai sajan teuh. Jok keu po jih biôh. Jok keu po jih biôh. Kon han jeuet jok. Meunyoe jok na nilai agama, silahkan. Meunyoe bit sayang neuh keu hareuta, kôb hék neumeumita, bék neukeubah inoe lam donya ngku. Neucok hareuta nyan neupeutamong lé ija gaphan. Kiban cara? Jadikan dia itu sebagai modal untuk amal geutanyoe, sahabat geutanyoe di alam barzakh, artinya berinfaklah untuk agama Allah. Le that persoalan mantong nyang payah tatangani, le that peue mantong nyang payah taperbaiki, dan nyoe pih teumpat nyoe lé geutanyoe, takalon meunyoe dubnoe, nyoe agak sempit. Ngon-ngon geutanyoe teuh peugah acara lagée nyoe meuteuk ka keudeh, bukon ka payah geuduek i luwa. Tapi hana masalah. Nyoe lagée nyoe ramé neujak malam nyoe. Insya Allah Taala beuramé sabe-sabe. Tameujak-jak. Ha, karena geutanyoe memang jiôh-jiôh, teutapi tailah daya lah. Oh, hase neujak bak jiôh, neujak bak toe-toe. Tameupeuingat-peuingat, karena ngon ramé-ramé tabeuet na seumangat. Hanya oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Wallahu a'lam. Jumlah infak nyang ka teukumpol nyoe pat ilée seumeuntara, sigohlom tabaca ceurita tanyoe nyoe meutamah lom. Nah, nyoe nyang kana berarti 3 juta 600 ribèe. Nah, nyoe ho lom nyoe nyoe. Ha, berarti nyoe péng nyoe bèk neuniet khusus keu aneuk yatim dong. Nyoe berarti nyoe péng nyoe meunyo ka neupeugah lé puwoe dayah, nyoe lôn puwoe keudeh di lôn woe insya Allah, maka péng nyoe lôn jok bak awak nyoe keu khanduri maulid. Ha, berarti na aneuk yatim nan, na kon aneuk yatim. Nyoe neubri dit bèk salah makna. Ha, teuma meunyo neupeugah bèk ya biar nyoe neubagi jeuet keu aneuk yatim mandum. Oh, bèk roh lôn, ya bagi keudroe. Bèk na neumeuseudekah 2000, ibu lôn tujoh uroe. Hai, oi lôn. Ha, anggota indum namanya. Kathib jera, kathib nang kakak. Ha, teuma meunyo jeuet meuteun lôn puwoe, lôn jok bak awak nyoe, nyoe pat keu khanduri maulud beu, ata syahara teujok nyang na idéh di Pulo Jawa, di daerah Pulan, ka meudoa beumudah rezeki geuh. Ha, lôn jok ju bak awak nyoe, ipakèk ju khanduri ataupun ho nyang jipakèk. Bèk khusus-khusus that. Tapi meunyo nak peugah khusus keu aneuk yatim, inoe pulang, hana kubuat. Bagus. Hai, kuat jaga lôn nyoe. Ha, sabab i dayah na aneuk yatim, na aneuk meutui. Na aneuk fakir miskin. Ha, na aneuk miet yatim kon, meutui kon, tapi di tanyoe hi leubeh bak yatim piatu. Nyang jih leubeh seudeh tu lah. Ha, maka nyoe semoga maklum. Meunyo teukeudi na meutamah, silahkan tamah. Teuma keu masalah rumoh bambu, nyoe terserah kiban kesepakatan kemudahan nyang na bak ureueng droeneuh, sira tameuduek-duek, nyoe lôn pulang bak ketua, lé ketua kiban cara neupeugah, kiban neumusyawarah, artinya nyoe kon paksaan, tapi lôn jak peugah hai bak ureueng droeneuh. Meunyo na, neujok, meunyo hana, neumita. Upah hana, mi hana neumita. Ha, sabab kon keu lôn keu syara tu. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون